Hey, croeso i'r stream. Heddiw, ni'n mynd I fod yn chwarae GTA 5 a trio gwneud y Diamond Heist Casino. Ni wedi bod yn gwneud y preps am fe am a couple o wythnos diwetha on and off. O, diolch am dilyn Charlie York, croeso i'r criw. Wee, cool. Ond ie, ni'n mynd I bod yn hwyl heddiw. So, I ti'n gweld y holl pobl tu fas i'r... os mae rhywun yn dilyn ni tu hwnt i'r stream, ydy nhw gyd yn popio fyny cyn te I ti o? Ie. O, hwnna'n cool. Ie, rwy'n gallu gweld. Hey, croeso cylindrical cake. Yay. Sut o'i ti? Sut mae'r hwyl? Wel, ni'n gwerthfawrogi chi'n dod heno gyda'r gêm Cymru Belg ymlaen, tiod. Weithiau bydd rai chi... Falle bydd rai chi'n gwylio hwnna ar yr un pryd. A di hwnna heno? Mae dy fi fe S4C yn y cefndir just I gweld, tiod, os fi'n colli allan, ond bydd e ddim yn stopio fi rhag wneud y mission. Peidiwch y phoeni. Come on, Cymru! Ni heb cael y crown. Pwy sy'n nimbex hwnna? O, na. Ddim rygbi, pêl-droed. O, ydy pêl-droed ydy e? O, yeah, of course. Mae'n mwy bwys na just rugby, Owain, come on. Fi'n siŵr bydd braw ti'n gwylio, mae fe mewn I pêl-droed ydy e? Ie. Yn dilyn yr adar gleision. Dyn nhw'n gywir? Ie, adar gleision. Bluebirds. The blue... Ie. Adar, ie. So ti ddim yn gwybod mewn Gymraeg y ti o? Beth wedi meddwl am fe mewn Cymraeg o flaen na? Hey, mae cylindrical cake wedi dweud, iawn, diolch hapus I gael eich stream finally. Ie, mae o'n I wedi ffeindio cylindrical cake y diwrnod o'r blaen, a mae fe'n canu fel y lawon gwerin y stuff, a mae'n cerddor really dda. So mae fe'n, oedd e'n surreal I gweld ar Twitch, rhywun yn canu caneuon gwerin, ond mae'n ffantastig. So bendant, ewch, os chi'n hoffi caneuon gwerin o bob man, ond y ffaith bod cylindrical yn gallu canu nhw'n Gymraeg, mae'n rhywbeth eitha special, mae'n cerddor gwych. So ewch at edrych ar ei sianel fe hefyd. Ond so, sut ydw i'n ffeindio ti? Fi'n siŵr fi yn byd ti nawr, o? Rwy'n right land mewn Polito Bay, y town right ar top o'r map. Oce, ti wedi dangos I fi. Wedi crasio, Do. Right, fi'n chwilio am Polito Bay. Dwi yn y tŷ. Ti'n gwybod pan chi'n dechrau'r gêm a chi yn y tŷ y dyn sy'n gyda tŷ fancy? Fi fyna. So, a dwi'n bell iawn. Ie. Wyt ti'n siŵr ti'n ar y map? Rockford Hills, dwi. Ti ddim yn y... Ti ddim yn yr un... Ni ddim yn yr un byd. Pa I dweud hwnna nawr, o? Playlist. Hey, diolch am y dilyn na Linda. Croeso i'r criw. Na, ti ddim yn y byd ni. Oh dear. So sut fi wedi ymuno... Nes I gwasgu'r botwm I gyd? Oedd ti'n ymuno'r un rhyfyn mewn cyn? Oedd yn llawn. Right, okay. Falle dyna sydd wedi digwydd te. Gad fi checio sut fi'n ymuno gyda'r un arall. Bydd hen gwahoddiad ti yna? Mae'n dweud, bydd fi'n tri anfon un arall. Dwi anfon un arall nawr. Ti wedi cael e? Sa'n cofio sut ti'n actually gweld yr invites. Mae'n ar y ffôn. Falle. So fi angen mynd ffôn text. O na. Na. Ddim fel na. So mae email, text, job list, settings, contacts, quick save, Snapmatic a internet ar ffôn. Just mynd mewn I friends list a gwasgu join. Bydd hwnna'n haws. Bydd hwnna'n haws. Okay. Bydd fi angen Google ble mae'r invites yn troi lan ar... Na. Rwy'n methu cofio. O, pa I dweud fi... Right, okay. Online. Join friends.
wnaethon nhw ail dangos y gêm yn y Euros pan wnaethon nhw curo Gwlad Belg. Oh my gosh. Y Cruyff turn gan Hal Robson Canw, oedd yna jyst yn ffantastig, oedd e. Achos y peth yw, yn mynd mewn i'r tournament yna, oedd Hal Robson dal yn eitha hen, un o'r chwaraewyr o ddim gyda tîm ar y pryd yna. A oedd e jyst wedi syrenu, a o hwnna gath e cytundeb fi'n credu gyda clwb. So oedd hwnna'n eitha cool. Sorry, mae jyst yn dweud joining GTA online nawr, so... Gobeithio. Dwi'n rhedeg benchmark tests a... Cool. Fi ddim yn credu dwi yn yr un byd y ti, ond fi ddim yn siŵr. Nhw'n y pobl ni wedi hairo. Oh, yeah. Right. Yes. Accept game invite, yeah? Yeah. So, gobeithio bydd hwnna ddim yn mynd â fi i'r un hen eto. Bydd fi'n probably dod i ti'r un gywir. Gobeithio. Yeah. Mae'n dweud, the session you're trying to join is currently full of players. Do you want to join a queue to enter? I ti'n o difri. Ydy'r sesiwn hyn yn full? Fi ddim yn siŵr. One out 30 out of 30. God dang it! Dim ond 30 sy'n gallu bod mewn session? Neu 130 dwedais ti? Just 30 o'r meddwl. O, 30, right. Faint o pobl sy'n mewn y session ti? Bydd yn dweud ar y players list ar y online tab. Yn y cael look nawr. Mae fe dal yn llwytho. Mae'n just 30. Gosh, rwy'n fi'n meddwl rwy'n fwy na just 30. Pa mae fi'n meddwl hwnna? Nuts yn dweud. Fel oedd Emrys yn dweud, am gêm mae'n David nawr. Fe di gwasgu cancel. Mae Emrys ti dal yn dod mewn i ti? Dwi'n cael 17 FPS ar y bryd. Be sy'n digwydd? Ti gwybod yr irony, Emrys? Ti'n gweithio yn IT? Hollol. Mae gynnu fi PC da, go iawn. Fi'n gwybod. Dyna be maen nhw gyd yn dweud, Emrys. Nes i'n installio llwytho, nes i'n rhedeg off ar default settings hollol ffain. Dwi'n ail-installio fo, a mae jyst yn rhedeg. Ar y union yr un SSD. Wyt ti'n cael, what's it called? The Xbox Game Bar? No. Recording thing arno. Rwy'n meddwl hwnna'n impact ar FPS dyn bach. Ie. Mae dwi wedi disable hwnna, da. Le mae'n dweud chi Ar-lein nawr. Mae'n dweud it's currently full of players. Ond na i just dweud bod na i ymuno gyda'r queue, so unwaith mae rhywun yn dod neidio allan, gobeithio byddai'n neidio mewn. So. Dwi'n 28 out of 28 nawr. Dwi'n cofio ti, Emrys, yn dweud, achos o'n i ddim gallu chwarae wythnos diwetha. Oedd nice cael break hefyd i bod yn dig, ond achos oedd Emrys di cael gwared neu... O ti di delay fe a ail-install o fe? Hoffwn ni FPS rate fel hwnna hefyd, ond mae'r internet yn crapola yn TV. Good. Ddim bod hwnna'n good, ond fel arfer fi sydd gyda'r we gwael, achos fi'n defnyddio ffôn fi a internet hotspot ti fel y mobile tethering, ond I don't know. Ydy... mae'r FPS yn y game hyn, y reswm mae'n tancio i fi pryd rwy'n dechrau streamo. Ydy. Usually rwy'n cael 70 i 80 ar 1440 by 1... No, 1440 by 34... 1440 by 34, whatever it is.
Ond nawr, rwy'n streamo, ond rwy'n cael ei mewn 1080 by 1920 by 1080 mewn little windowed mode. Ond rwy'n cael like 20 to 30 FPS. So, what? Just oherwydd rwy'n streamo fe. Yeah. O, mae rhywun wedi gadael y game. Come on, gael fi mewn then. Dyna'r thing, achos fi yn y queue, dylen ni just cael fy trosglwyddo eich game chi nawr, really. Yeah, faint o pobl sy'n y queue? Flint fi. Sut ydw i'n ffeindio hwnna mas? Dim siwr. Rwy'n just mynd i gwneud rai o'r prep missions, single player prep missions. Oes na enwych fel lobby thing, as fi'n ffeindio find new session, a neud y ffordd na? Os ti'n gwasgu find new session, dwi'n rhoi ti mewn i session gwahanol. O na, pa'n neud yna. Yeah. It's on the way. Okay. Ydy'n werth i fi just gwasgu join friends eto, bod fi barod apparently mewn rhyw queue? Neu just aros? Just aros. Os ni methu cael mewn, bydd fi'n gwneud y resmon trick i cael session gwag. Beth yw resmon trick? Mewn Windows, mae'n y program o enw Resource Monitor. Mae'n basically fel task manager on steroids. Ooh, Ac ti gallu, os ti'n mynd mewn hwnna, a suspend o'r GTA 5 process am fel 5 neu 6 eiliad o enw resume o fe, bydd i GTA bydd e'n meddwl bod pawb arall wedi disconnect o'r session ti a roi ti mewn un eich hun. Oherwydd ar y GTA, ti methu gwneud like, lots o missions os ti'n mynd mewn i private session oherwydd missions fel heists a preps yna angen cael ei gwneud mewn public session. So ti gallu gwneud hwnna i cael private public session. Ond bydd pobl yn dechrau like, populate o'r thing ar ôl like, cwbl o 20 munud bydd pobl dechrau spawn am yn. Okay. Cool. Oh my god. Oops-a-daisy. O, un dim I Gymru! Hey! Oedd e'n ffantastig gol. Harry Wilson. Oedd y pasio mor nice. Oedd y pas bel I Harry Wilson I sgorio yn anhygoel. Ydy'r game hyn yn game like, pwysig, neu? Ie, mae yn, achos maen nhw'n trio cyrraedd cwpan y byd nesaf. Felly mae fe fel yn cystadleuaeth rag arbrofol? Rag brofol dwi eisiau dweud. Qualifying. Rag brofol, ie, dyna ni. Nice. So yeah. Sy'n good? Gol amazing. So os chi ddim, ewch I S4C a gwylio fe. Mae fe ar S4C. Mae ar Sky Sports on amlwg. Ni eisiau gweld ar S4C. So mae'n chi talu peth fwyaf pwysig. Ond ie. Actually, dwi'n lwcus. Mae gen I cyfrif ffrind fel Sky Go a fi'n jyst yn rhoi ar gyd o'r fel digital, teledis, smart TVs. So, technically, mae gyda fi plan rhywun arall o Sky. Ond, yeah. Chi'n cael Malcolm Allen yn gweiddi yn uchel ar S4C sy'n wastad yn hwyl. Mae'n mynd yn cyffroes iawn. Pob tro fi'n meddwl am pêl-droed a Cymraeg, fi'n meddwl am cymod midfield, a fi wedi dweud wrth hwn I Emrys o blaen. Pan mae Emrys yn mynd really grac, mae'n swnio fel Mr Picton ar cymod midfield. Sorry, Emrys. Ydy dal yn y queue? Ydy sain fe wedi redeg mas nawr? Ydy Discord wedi torri, achos mae wedi cico fi mas o'r Discord weithiau.
Fi'n gallu gweld e'n chwerthin a siarad ar y stream, ond nid ar yr actual... Un munud. Fi'n siŵr bydd e gyda rhywbeth i ddweud am y sylwad Mr Picton na. A fi ddim wedi clywed e, so fi'n poeni ti. Ie, meth clywed ti, Emrys. Oh dear. Gan ni checio. Wyt ti'n gallu llusgo... Ydy e yn y Discord? Ie, mae'n mynd y channel. Ti wedi checio? OK, good. Oedd rhywbeth weird fel na wedi digwydd i fi heddiw yn grŵp arall oedd fel game Rocket League. A oedd pawb arall yn ffain, ond oedd un aelod, oedd ddim sŵn yn dod ar draws, ond oedd ddim fflachio fel petai na sŵn. Ond oedd e really, really weird, achos fe oedd y captain y tîm. So, yeah. Na, o'n i'n clywed chi, dwi'n meddwl beth digwydd y microphone i fyna. So dwi'n meddwl, rhai fi reboot i'r machine fan. Dwi'n meddwl chi jyst cychwyn ebdo fi am chydig. Cos dwi'n ffos bod o'n So dwi'n gadael miliad. So dyma yw un cwyn am GTA 5. Bod ni wedi dweud bod e'n amazing am lot o resymau, mae'n edrych yn prydferth. Loading screens ar GTA Online, a hefyd y ffaff o cael ni gyd yn yr un server a cael e. Pam ni mewn, a mae fe'n gweithio, mae'n ffantastig, ond mae lot o amser yn gallu cael ei gwastraffu jyst yn trio setio fyny'r ochr technegol yn dyw Owain. Dwi ar 20 frames yma, dim reswm. Wyt ti wedi trio wneud windowed mode fel mae Owain yn wneud? So windowed, Windows portals a full screen. Dwi am sy'n ei reboot i'r machine yma, cos o'n i'n chwarae game gyna holl ffain. Ie. So, it's like offline am chydig. Mae loads o pobl wedi gadael, 2 pobl wedi gadael server. So eisiau fi just trio ymuno ti fel manually nawr, achos mae ddim yn fel, mae'n automatically gadael fi, Ie, trio fe. So, os fi'n mynd i friends, mynd ar thing ti, a wedyn mynd accept game invite, dylen ni bod yn OK, ie? Ie. Join, just join game, sorry, yeah. That looks like the right car. See what you can find Cool. in the trunk. O le ni gallu bod yn y lle cywir. Oh no! Oh no! Beth? Take a close up of the roster with your camera. Move! O, mae'n dweud bod e'n llawn eto, Ydy e? Yeah. Bydd ni'n gwneud y blymyn res mon trick na. Trick. Trio hwnna. Yeah. Neu ti trio ffeindio server, wedyn bydd ni'n ymuno hwnna. Oh, yeah. Syniad da. Os fi'n rhoi fel nodyn o beth yw e. O na, bydd ti gallu just rhoi join friend wedyn. Ochr fi. Yeah, nawn ni'n neud hwnna then. Oedd peniad bron o'r llinell fanna gan Cymru. So, maen nhw'n dod yn ôl Gwlad Belg. Now get out of there. Oh dear. Dwi yn byd ti nawr? Sut fi'n gallu gweld os fi yn byd ti? Os ti'n mynd ar y players list, os ti'n mynd mewn y main menu, wedyn online players, a ffeindio fi mewn fanna. Yep, players. Okay. Cool, ni'n cael y... O, ti yma, fi yn yr un byd â ti? Hey! Yes. God, Fantastic. it's obtained. Woohoo. Whoop whoop. Okay, be ni'n mynd? Ni'n gallu mynd i'r lle set-up nawr? Bydd fi'n... Oops. Wrong bloomin' buttons. Fi'n gwasgu'r holl buttons anghywir. Hire associates. Friends. We're just wedi anfod ti associate invite. Woohoo. Ble wyt ti ar y map? Ydw i, Securo Serve yw'r thing associate, yeah? Okay. Mae'n bach yn araf, mae'n bach o delay fi'n credu. Mae dal yn dweud no VIP invites.
Fi dal heb cael e eto. Oes rhaid I fi mynd Friends mewn I... are able to work as associates. O, minute, bydd fi'n... Huh? Oh. Bydd fi'n ail... Register CEO... You know, friends were able to work as associates. Ble wyt ti ar y map? Rwy'n methu gweld ti unrhyw le. Wel, es I mewn I players? Ie, rwy fi'n gweld ti ar y fe, ond rwy'n methu gweld ti ar kind of... O, rwy'n gallu gweld ti. Ie. Rwy fyna. Downtown. Downtown rhywle. Ie, bydd fi'n dod I pig y ti. Downtown. O, blwmyn tri mewn y ffordd. Downtown. Downtown. Oh, Gweld cylindrical cake, ni gallu canu hefyd. Ddim mor dda a ti, ond, ie. Rwy'n methu canu. Oh, gosh. Oh, yes. Oh, yeah. Oh, gweld hwnna shortcut. Right, fi'n mynd I aros fan hyn. O, dyna ti. O, na. Y ti hwnna ti? Na? Rwy'n mewn... Ie, dim ond ti. Na, broke a note yn trio lladd fi. Wel, mae'n edrych arno fi, anyway. Llafau cyn Beth fed lladd ti. Pistol you. O'n i'n... Sorry! Na, oedd hwnna'n rhywun arall. Oedd hwnna ddim yn ti. O na, rwy fi'n just gyrru rhywun drosodd. Nawr fi'n lleoliad newydd ydw I, achos mae wedi lladd fi, neu na? Ie, bydd fi'n ffeindio ti. Oh my god. Sga fi fod, ni jyst eisiau gwneud y missions, yn dydyn? O'n i jyst yn mynd I ddweud, fi'n mynd I troi o gwmpas nawr a gwylio'r gêm tan bod ti'n pigo fi fyny. Mae heddlu yn dod, ond nid I fi. Okay. Executive search, find the VIP of an organisation and take them out. Nah. Right, fi o dan bont os mae hwnna'n helpu. Mae fel flyover thing. Yeah. So fi ar, yeah. Oh, so Ti'n gallu gweld fi ar y map anyway, ti? Mae'r FPS ar y game hyn, pryd rwy'n stream o'n mor gwael. Oh! Sorry. Harsh. Yr brakes fi'n mynd. Wrth gwrs, rhywun di torri brakes ti, Yeah, right. rhaid cael nhw'n serviced. Ti angen cael MOT fi'n credu, yo. Oh, brilliant. Yeah, ti'n gwybod beth, mae Glad Bell gyda'i chwaraewyr gorau yn chwarae nhw. Mae Lukaku, mae De Bruyne. Fi ddim yn siŵr, falle fi ddim wedi gweld Hazard eto yn y gêm, achos fi ond yn fel edrych yn gyflym, ond... Waw. Ie, fi'n credu mae Eden Hazard yn chwarae hefyd. Oh, wow. Oh my gosh, bydd e'n awesome os ni'n gallu curo nhw... Ni I nhw, probably bogey team, achos ni wedi curo nhw o'r blaen, a o'n i gymaint... Wel, o'n i lot... islaw... O'n nhw lot uwch ben ni ar y pryd yn y ranking, so... yeah. Be fi'n ffeindio gyda Globel, cos o'n nhw'n chwarae fel tîm dda, ond mae gyda nhw chwaraewyr... Oh my god, gol. De Bruyne. Dyna ni. Fi jyst yn dweud son nhw'n tîm dda, a maen nhw'n sgorio. Dyl ni ddim wedi dweud unrhyw beth. Stop your siarad, Morgan. Stop your siarad. Yeah. Sorry. Oh my god, oedd hwnna'n gol anhygoel. Oedd e eitha bell tu allan o'r bocs hefyd. Fel 10 metr, rhywbeth fel yna. Oh, na'n gati. Mae'n golwr gorau Hennessy ddim yn chwarae. Oh, dyle... Oh, come on. So, chi yma am y sgôr? Cymru 1, Gwlad Belg 1. Diolch am y dealing, ex-half-meister. Croeso i'r criw. Hey. Dyna ni. Ex-half-meister. Mae'r enw yna yn canu cloch.
Harvey. Diolch Harvey. Yn credu taw Harvey yw anyway. Mae'n swnio fel Harvey yn dweud ex-Harvmeister. So, Harvmeister. Yeah. So yeah, fi... Pam di'n mor satisfying just gyrru dros o'r, like, little bollards nhw yn y game hyn? A sŵn yw e. Yeah. Sŵn yw e. A di'n dirgrynu? Yeah. Pan ti'n neud e? Well, Ie, falle dyna yw e. Ie. So yeah. O, dyna fe, mae'n Harvey. Cool. Yeah, croeso i stream. Mae Owain yn gyrru ar hyn o bryd, so mae'n meddwl fi'n gallu edrych i'r ochr a gweld Cymru yn chwarae Gwlad Belg. So os chi'n gweld profile, side profile, dyna reswm. Ond, you know, fi dal yn canolbwyntio, ond hanner a hanner o fe. Mae'n gêm really pwysig i Gymru heddiw. A fi'n cael y gorau o'r doi byd trwy wneud fel hyn. Yes, na'n byd sy'n digwydd fan hyn. Emrys. Mae wedi cyrraedd na. Oh, mae'n rhywun ar fan y mewn. Truck huge. Oh dear. Oh, rocks! Oh no. Ti ffain. Oh my god. Off-road, quick! Oh no! Uh-oh. Oh, ni'n okay. Wel, Ni mae jyst dydd yn i'r mynd car flaen cywir os am fel am ddiffyn. Oh, no tri seiddiau ni! Pwy yn? O flaen ni! Oh dear. O, Petrov neu beth bynnag yw e. Yeah, Petrov. Oh my god. So Oh no! Oh, Petrov. Oh my gosh. Oh, ridiculous. Oh. Dyma fi'n credu ni'n mynd I cael reid neis nawr. Heb unrhyw problemau. Rwy'n ni struggle band, like... MMI, we expect the tree or, unexpected. like, explosions? Rockets? I'll do my best. Rwy'n lawr ar y beach. Rhyw pwynt mae rhaid I fi mynd a prynu gyniau newydd. Achos fi ddim gyda unrhyw beth. Yeah, actually hwn yn show. So, Angen prynu ble ti? ammo. Rwy'n ar y beach o Ti- bwys ti. Hey, Oh, diolch yeah, am yeah, dilyn yeah. House Mouse. Croeso i'r criw. A fi'n lli gweld ti. Okay, fi'n dod. Actually, mae'n ffordd fi prynu'r ammo. Trwy'r that? menu hyn rhywle. Ammo, aha. Go on. Nice. Esbonio I fi. Os ti gallu prynu... Cam wrth cam, fel Uh, dwi'n syml. agor lan yr interaction menu. Save. Press that button. Oh, The fi'n start gweld e, button, the yeah. options button. A wedyn, mynd lawr I okay. inventory, mynd lawr I ammo, wedyn ti gallu gwasgu full ammo I So, no, it's just pistol ammo. Oh, ti'n mynd trwy pob gun. Oh, God. Oh, really? Ammo. 12 grand on SMG ammo. Yeah, okay. So dim on ammo. Ti'n methu prynu gyniau, though? No, ammo, just ammo. Okay, so beth yw fy hoff... Fi'n credu military rifle sydd da fi rhywle. Purchase. Oh, fi angen mynd trwy like popeth. Right, here we go. So os fi'n newid gun fi nawr, dyle fi bod yn Oh, good. Emrys wedi dweud, nôl fewn y GTA Discord. Oh, sorry Emrys. Hey. Rwy ddim yn Yeah, gwylio a roi yn nôl ar y thing. Yeah. Dyna ni. Ar y web cam. Dwi'n nôl. Oh. Hey, hello. Shmoi. Memory leak o gyda fi ar Google Chrome. Memory leak. Yeah. Wow. Ar Well, beth? well. Google Chrome fi. Oh, mae Google Chrome fi wedi bod yn crasio, like, loads. Do, mae recently. fersiwn dwytha'n... Do, wedi bod yn... Da i'n mynd i Google Chrome allan yn lle dwi'n gweithio yn. O, 2-1 nawr. Sorry pawb. 2-1 I Gwlad Belg. Oh my gosh. Come Dyna- on, beth mae'r amddiffyn yn neud? Mae wedi bod yn cael fel, like,
memory access violation neu rhywbeth. Like, we're just gwylio Twitch a rhywbeth when the tab just crashes. Mae wedi bod yn digwydd am, like, wythnos nawr yn meddwl? Do, mae'n fi wedi bod yn... Dwi'n ystyried eisiau bod gwahanol. Ie, rwy'n meddwl am... Honestly, rwy'n meddwl am symud i... Mae Edge, Chromium yn iawn. Ie, herf mae'n based ar Chromium nawr, so... Ynddi, da ni'n siŵr yn gwaith, a mae'n... Ie. Mae'n teimlo'n wrong defnyddio fo, hynny dyn ni... Ond Edge yw default lot o cyfrifiaduron yn dyw e? Mae'n Edge newydd allan o'n. Ie. O, oce. Mae'n based So ar... mae chi lawr lwyth o'r un newydd. Neu Wel- ti jyst yn update o'r hen un? Mae Microsoft Windows Update yn just... Yn newid o. replace fe. O, oce. Oh, come on, o. Y syniad yw bod ni'n trio wneud mission heddiw. Ydw i'n gallu joinio Seriously? mewn i'n chi tyna, do? Sorry. Be? Yeah, just ymuno dwi'n- byd ni. Stop! Oh. Sorry, o'n i'n edrych ar yr ochr arall a ni'n gallu gweld y Twitch screen a fi fel, fe di marw un waith, beth i fi? Dwi'n methu... Oes am Ma' opsiwn lag i fi bach. joinio chi? Pam? Ti'n Oes am methu? opsiwn meddwl? join game? Oh, mae'n odd. Ti ddim cael yr option join game? Beth sy'n yna yn lle then? Dwi'n byd. Beth? Bizarre. O, ti'n gallu rhoi gwahoddiad? O, ie, dwi'n siŵr gofio, mae'r thing yna. Rwy'n methu anfod ti gwahodd. Na, mae'n ffain, mae di sort o fe nawr i ti, Emrys. Ie, do, mae'n joinio chi. O ie, ti mewn y server ni. Ond Oh, lwcus, oedd hwnna'n O. lwcus. Si'n mynd hynna? Oh my gosh, hwnna'n fluky yn dyw e. Wow. Ei, mae'n Come on, dod nôl Cymru. i'r hel. Oh, sorry, ie. Hewl, fi'n mynd i'r hewl. Fi jyst angen trio dringo lan y thing. Down. Ie, dwi'n O, ceir. ydy o'n cos dwi'n group thing i chdi? So dwi'n ti joinio... Oi! O, ie, Fe, ie. nhw jyst bwrw fi droso. O, ti'n gallu jyst galw eich car? O? Ie. Ie. Yn lle cael un... Lle ti bai? O, fanna. Oce, o'n i'n eitha neis, actually. Oh, come on, Cymru. 30 munud, 2-1 i Gwlad Belg. Mae'r gêm, mae'n ffwrdd hefyd yn Gwlad Belg, so... Bydde... Wel, bydde gêm cyfartal yn gret i Gymru, ond, tiod, chi wastad eisiau ennill. Rwy jyst wedi anfon secure save invites. Hei! Ydy wedi dod trwy hyn? Mae'n ironic bod rhaid i ti wneud hwnna yn yr un car. Ie. Will you be Ydy o? part of O, my ocê. crew? Yeah. Yay! Yay! Ojo wink! Bant on ni! Oh dear. Whee! Oh Oh, no! my god! Pam! Un eiliad a ti'n crasio. Mae'n ffain. Mae yn ffain. Mae'n ffain pam ti gyda'r tank o car oedd gyda ti tro diwethaf, ond yn un yma, so fe mor cryf. Mae'n ffain. Just joio. Peidiwch â bod yn passenger nervous, just caill a gaid. A deffro. O, dyna Emrys. Mae ddim yn Ti isie mynd yn yr insurance un car? ti sy'n cael y car hyn. A mae Na, ddim yn dyna'r insurance pwynt, fi ie. either, herwydd fi'n dwyna. Right. So, i unrhyw gwylwyr newydd heddiw, ni yn dymuno gorffen un o'r heists ni wedi bod yn paratoi dros y wythnosau nesaf. Fi'n mynd i Ti'n trio optimistic cadw'r fel 'na, Morgan. ddoi Owain a Emrys on point. Oh. Achos fel arfer, mae rhywbeth yn tynnu sylw nhw a mae fe'n troi mewn i carnage a so ni byth yn neud fe gorffen unrhyw mission. Ond na, tiod, ni gallu beio'r problemau technegol hyd yma. So, dyl ni bod yn okay. Ond, yeah. Oh, there we go. Neu gyrru gwael, mae hwnna'n gallu cael effaith. Oh, Emrys! Micro Machines fan hyn. Neu Destruction Derby oedd Wreckfest wythnos diwetha. Wythnos yma, ni eisiau neud y mission. Ti dal mewn Wreckfest mode, fi'n credu. Emrys. Breakfast yn Mawrth. Yeah, oedd e'n hwyl.
Wnaeth yr amser really hedfan dwi'n teimlo. Oh, yeah. Ti di cael un o'r Ar-lein Oh fi. my god. Oh, come on. Na. Ydy, oed ti'n gallu ail osod cam Emrys? Neu ydy e wedi mynd lawr? Dwi'n rili eisiau ail agor... Just rhag ofyn. Maen nhw'n Just ffain. rhag o- Maen nhw'n ie. ffain. Siwr oedd hollol ffain. Popeth yn... Dwi'n eisiau Ie, ie, temptio maen nhw'n ffawd. Na, maen nhw'n ffain. Maen nhw'n ffadi. Ie. Neu cadw golwg o'r syniad o cael yr edge chromium yna, achos dwi ddim di sylwi ar unrhyw problemau hyd yma, ond os dwi'n dod ar draws unrhyw beth... Ie, Ond maen nhw'n handi gwybod. Os ydyn eisiau add-ons ar gyfer neu extensions i Chrome, mae'n gweithio ar y edge newydd. O na, control fi wedi marw, no. Oh, right, okay. Well, stuff fel ad-blocker a stuff sy'n really Ie. handy ond dyw e, you know? Mae yna edge store a mae yna... Oh god, ti'n neud hwnna wedyn... Oh, that is... Hwnna yn ridiculous. Oh, sorry, wyt ti mewn y car? Sut fi'n seithi? Oh, dim byd... Okay, pai nawr, fi angen newid. Stop nawr, fi mae'n chwarae. Wait a sec, o fi di ail neud, rhain? O, dwi'n mynd i seithio chdi? Dwi'n mynd cael seithio chdi? Metal. Na, mae... Cos dwi'n... O! Sut fi'n seithi? Dan! Beth yw'r bwtwm am seithi? Ti'n mynd i seithio... Ti methu seithio ni oherwydd ni'n mewn Ie, dwi'n rhan o'r un gang. criw. Seriously, o'n i'n meddwl fi bod yn really stupid fan hyn. Fi'n gwasgu bwtymau pam fi ddim yn seithi ti. Alright, So- pawb mewn yr arcade. Okay. Oh my gosh. A fi'n teimlo fel idiot yn dweud sut ti'n seithi ar stream hefyd. Fi'n gwybod sut i seithi, ond yn amlwg o'n i'n poeni am eiliad o'n i wedi anghofio. Na, mae just... Un wythnos off a dyna sy'n digwydd. Okay, ni yn yr arcade. Right, lawr yr... Le i ti nawr. Manager's office, yfe? Yeah. Troi y drws. Genie thingy. Right. So, ti di prynu cwpl o bobl i helpu ni. Yeah. Neu hairo nhw, dylwn ni ddim wedi prynu, ond hairo nhw. We're gallu Emrys prynu yn door pwyntio. security mewn fan hyn, like, so ti guys gallu practice o hack o'r door panels. Ond mae'n costio 425,000, so really... Wing it. Yeah. Fi ddim gyda lot o arian, fi ddim yn credu. Right. Mae gen ni... Actually, yeah, mae dy fi arian. Hwna lot. 103 Oh! mil. Rwy fi'n... Well, right, ni'n gwneud power drills. Rwy fi'n trio gwasgu info, rwy fi'n gwasgu accept. Okay. Oh. Come on, Cymru. There's some big power drills. 10 munud tan hanner awr. Hanner amser. Hanner amser. Oh, You calling for some wheels? I'm Johnny on the Training spot. costs you I'll hook to you up. power drills. I'll bring it by. Oh, go on, cer amdani. Staro si mechanic dod fy ceir. Come on. Hey. Power drills. Right, Power fi barod. drills! Oh, sorry. Aros. Right, bant ni. Weird, dwi'n gael dwy'n power drills. Sgyn mwys gallu just prynu power drills. Yeah, mae yn y shed, just... Ewch chi shed ein tai, chi'n barod cael power drill. Oh my good god. Yeah, just mynd i hardware store, pam chi angen dwy nhw, ma'n am Are pwynt you da. kidding me? Neu H&S, just heirio fo. Yeah. Yeah.
Digon teg. Dwi'n mynd trystio'r American lorry ma. O, nes ti... Waw. Na fi. Maen nhw'n casau ti nawr yn neud hwnna. Ooh, pardon me. Oh, dear. Oh, Whee! Nice. Walking in the air. Oh, dear. Right. Yeah, I've never heard on Mobile Operations Centre, have you? Yeah, sure. Or never. O, mae'r Gwlad Belg yn edrych yn tîm cryf iawn. Dwi'n dweud bod nhw'n edrych ar tîm cryfa yn y byd ac yn y bryd. Na, ond yn eitha agos i hynny. Nhw di number 1 yn y byd, de? Ydyn nhw? Ne. O'n i'n gwybod oedd nhw yn ystod fel y Euros diwetha, ond fi ddim wedi bod yn cadw fyny gyda FIFA rankings, ond ie. O, wedi Ben Teke yn chwarae nhw hefyd? Ar y bench? Ie, ar bench. Cael hwnna. Waw. Dwi'n cofio pan oedd o fatha Hailey y Gerdydd. Ie. Ie, ti rili'n hoffi'r bollards na i ti. Yeah, mae'n just nice. Ti'n fel y pethau bychain. Dyna beth nhw'n dweud. Ti'n hoffi... Oh! All the small things. Dim ond 2 sêr sydd gyda ti. Pam maen nhw'n mynd mor nuts? I'm sure mae'n fault nhw hefyd. Roedd nhw'n crasio mewn I ni pryd ni'n dod allan o junction. Yeah. Roedd ni on speed o, ac roedd yn on unsafe exit o... Beth byd nhw'n dweud yw tell it to the judge, a sa'n credu byd nhw'n credu civilian dros Bloody hell. heddi. Yn wedig yn America. Oh my God. Ac ers hynny ni wedi lladd fel 5 nhw, ond... Technicalities... Be ti'n mynd I dweud Owain, o'n nhw'n gofyn amdano fe? Dyna beth ti'n dweud? Naeth nhw ddechrau fe, a classic naeth nhw dechrau fe. Hefyd dechrau. Rydw nhw'n crasio mewn I fi. Dwi'n mynd dechrau ffeit dwi'n goffan. Oh. Beth bwyd dweud i'n drafod o blaen. Ie. Dyna Dyna beth maen nhw'n dweud ar strydoedd Caernarfon efe, Emrys. Efo rheg ar I ddiwedd o. O, right, oce. A cont. Fe dyna, yn Caernarfon maen nhw'n dweud cont. Ie, dyna ni dweud. Mae'n sioci mae'n dda. Dwi'n mynd cofi dre. Dwi'n byw yn dre, dwi'n mynd cofi dre. Dwi'n eisiau gair na. Yn rili aml dyd I dyd. Ie. Oedd fy ffrind fi mewn uni o Ynys Môn. Ac un o'r dyddiau cyntaf uni mewn blwyddyn cyntaf. Rwy'n hi'n dod mewn i'r cegin a dweud, iawn cons? Rwy'n hi just edrych ar hi, what? Be ti'n gael yn mi? A rwy'n na, ni'n dweud hwnna I ffrindiau ni. Lan. O ble dwi'n dod? Ni dweud ti ddim gyda ffrindiau dda iawn. Joke. Dwi'n deall Rwy, dwi'n essential. Yn ardal dyfdanlla, lle dwi'n dod o'n rwy, ydy nath rwy toi'n rwy dy hosan. Nath rwy y hosan toi'n
So, tri So, os i di diffyn antha, a mynd i fatha golwg yn tynabod, dwi'n mynd helo, dwi'n Sgwysnet! Mae hwnna'n fatha backwaters diffyn antha. Oce. Gyda'r banjo. Ti'n gallu deud, os dwi'n rhywun o diffyn antha fatha go iawn, os ti'n golwg, ti'n mynd a maen nhw'n dweud yn ôl i chdi. Yr unig peth dwi'n gallu cymharu hwnna gyda yw fel, ti o'r West Country enw Ar. Come on! No! Ydy ni yn agosach at y mission fan hyn, sorry. Go on, beth ti'n dweud am Steddfod? Yn Steddfod, o'n i'n Steddfod am blynyddoedd, na bod band o bethau. A pobl o ffynantha na, oedd o'n ffynnu. Hanna pobl yn a hanna pobl yn dall pam ti dweud Oh, right, okay. Hey, diolch am y dilyn, K-Leaves. Croeso i'r criw. Croeso. Wow. Whoops, a daisy. Roedd ddim edrych ble yn mynd. Gwych. Oedd y cyffro rhywun yn ddilyn yn digon i chi. Tynnu sylw. Oh! Oh, wow, edrych ar y gwaed sy'n ar... Dwi'n gwylio fe mewn mode cinematic, so Ydy rhywun eisiau neidio allan? Cymryd y fan? O, o'n i am wneud. Okay, sorry. Cowboy builder. Gyd i'n mynd yn y cefn. Beth sy'n digwydd? O'n i disgwyl chdi dod i fewn ac oedd y boi carjackio eto. Okay. Yna'n ffynnu. Right, ni cael 10 eiliad tan ni'n visible ar y map I pawb. Oh god. Well... Just dilyn fi, okay? Fel passenger, dwi'n mynd I just rhoi hwn yn llaw ti, dwylo ti then. Ti'n seithwyd? O, ydw I? Ti'n visible ar y map. O ie, fi'n gallu. Ond fi ddim eisiau tynnu sylw pawb eto, ydw I? Trwy safety. Some cowboy builders. The original cowboy builder. Mae dal yn da un pawb. Come on, Cymraeg. But os rwy'n rhoi marker ar y map, beth ti'n gallu gweld e? Dwi'n cael marker melyn i ni we. I lle I fynd. Okay. Good. Mae'n amser i'r iawn heddiw, diolch Kaylee. Sut wyt ti? O, mae'n bach sol ni'n dilyn I fi. Pwy sy'n dilyn ti? Dwi'n merca'r cor, tol fi. O na, mae'n dweud you are still in the queue to join a full session. Gobeithio mae ddim yn mynd I symud fi session arall rhywbryd o. Na, bydd e ddim, bydd e. Heb gofyn I fi. O, beth ti'n neud? O, hydrate. Gyd rwy'n cael yw cwrw, sorry. Sorry, fi no, actually, rwy'n cael dŵr right fan hyn. Sydd orau? Yeah. Oedd dyferyn bach, ond... So, rwy'n wedi routine o hydrate. Yay. So rydych chi yn Gymraeg hefyd. Cymru wedi geni yma. Mae'n eitha neis. Mae fel fo a fe os ti'n gwybod y sioe gyda Emrys. Achos mae fe o Carnarfon a ni o fel Caerphilly. Sir Caerphilly, Coedion. Ardal Coedion. So, mae'n awesome. I gallu gael amrywiaeth. Hefyd, os chi eisiau ymarfer Cymraeg, ymuno gyda'n Discord, chi'n gallu ffeindio pobl eraill sy'n hoffi trafod gemau fideo, gemau retro. Ni'n neud stuff fel modio. Ni'n neud bob math o bethau, so bydd bennad rhywbeth I chi. Beth yn nhw wedi gwneud? Ia, fi'n gwybod. Da un. Ond hanner... Actually, dyma'r amser dylen ni wneud y mission o fewn y chwarter awr yma rhwng y... 50 score? Hanner amser.
Da un i Gwlad Belg. I Gwlad Belg? Ie. Oh no. Da un. Ond oedd ail gol nhw yn anhygoel. Oedd y Brwynia wedi sgorio fel 10, siŵr fod 10 metr tu hwnt i'r bocs Cymru a oedd e'n gol anhygoel. Oedd ddim siawns gyda'r golgeidwad. Da un. Yeah. Ond tiod, mae hanner awr... Ie, fi'n gwybod. Ie. A ti dal dysgu. Rwystredig. Nice. Ie. Tiod beth, mae lot o bobl yn dilyn ni ar Twitch a YouTube ond hefyd ar Discord. So, a mae yna tab i dysgwyr gall gofyn i'n request a chwarae. So, os chi ddim... Actually, ydw i'n gallu rhoi... Os chi'n rhoi y bychnod Discord, fi'n credu mae'r link yn dod fyny. So, exclamation Discord yn y chat, a chi'n gallu mynd ar link o fanna. Ydy hwnna'n gywir, o? Ie. Cool. Bychnod Discord, exclamation mark. Bychnod. Ti'n cael y link. Awesome. Ie. A ti'n deall, nice. Oops, sorry Emrys. Rwy'n darllen y Twitch chat, rwy ddim yn edrych o ble rwy'n mynd. Ti'n beth? Mae'n erbyn y gyfraith i textio gyrru, a dyna ti yn gwylio y darllen Twitch chat. Mae'n erbyn y gyfraith darllen Twitch chat a gyrru. O na, ti'n beth? Beth sy'n bod i'n dilyn ni? Cos sy'n byd yn dilyn ni? Rwy'n dilyn ti? Ia, mae'n fatha thing coch yn byl y map oes. Dyna yw'r delivery fe? Rwy'n math i gweld yn rhywbeth coch ar y map. Fatha signal ffôn. Coch. Ffôn? Na, hwnna ni. Hwnna ni yn y... Ie, achos ni gyda'r goods yn y... Ti'n yr... Cerbyd, ydyn ni? Ie, ti'n y bag H ar y map. Ie, ni yw'r bag, ie, dyna beth yn ni'n meddwl. Mae'n duffel bag. Mae'n brown i fi ar y minimap. O, cop! Pam oedd fi mewn y canol o'r blymyn... O, gys i no claims bonus. Pam? Gys i hynna? Gys i ddim cael plisman. Rwy'n rhaid yn y canol o hell. Ie, diolch a bydd yna... Ie, mae lot o bobl yna. Cwl bod chi wedi ymuno gyda Discord. A chi'n gallu gwybod wedyn pryd mae pethau'n digwydd. Weithiau ni'n neud stuff lle mae pobl eraill gallu ymuno mewn a mae lot... Chi jyst yn cadw fyny gyda peth. Ond mae lot o bobl yn jyst yn trafod pethau random hefyd ar y Discord. Ond ie, mae'n eitha hwyl. Mae pawb yn eitha caredig a... Mae yna reolau, so os oes unrhyw wedi, sy'n jyst yn taflu nhw mas, so... Ond ie. Ni heb i chwarae Fortnite yet, ydyn ni ar y channel hyn. Na. Ond y reswm am hwnna. Ti'n gwael at... Ie, ydy yn rubbish. Rwy wedi chwarae fe o flaen, a rwy fi'n gwael at fe. Dwi'n iawn tan oedd 5 ola, a wedyn mae'r holl aspect adeiladu yn dost ym Henry. Ie. Dwi'n iawn fyny at y 5 ola, ond yn y 5 ola mae pobl yn just yn dechrau... Diolch yn gem seithi beth yna ddim, mae'n just yn gem build y tai. Dwi jyst yn fito fe'n gafan gwbl, achos fi wedi trio fe, a fi mor rubbish ar y gemau cyflym FPS. Mae hwn yn nice, achos fi'n rhan o'r tîm, mae'r gweddill yn dda, ond fi mor rubbish ar fe. Fi'n chwarae lot o Black Ops, da. Ie. Ie, fi'n rubbish ar hwnna hefyd. Beth oedd y gêm hwnna rwy'n ni'n chwarae, y gêm newydd, rwy'n ni'n chwarae beta o fe? Rwy'n ti'n cysau fe, Morgan. Valorant. Hyperspace. Hyperspace, that was it. Oh my gosh. Rubbish game. Rubbish game. Rubbish game. Rwy'n fi'n hoffi fe. Rwy'n fi'n actually hoffi'r game hwnna. EVE Online, ti eisiau dechrau chwarae? Beth yw e? EVE Online. Ti'n gwybod am EVE Online? No. O, mae'n space... Space haulage simulator.
Oh my god. O'n Ma'n ni nuts. siarad a trafod o hwnnw dydyd, achos ni fel arfer yn rannu stuff, os ni'n gweld stuff, o trio ni, ni'n rannu stuff, ti di gweld hwn, chi di gweld hwn am gemau. A naeth Owain rannu rhywbeth really space. Oedd elfennau o fe'n edrych yn really cool o ran chi angen gweithio a defnyddio controller i fel trwsio stuff ar llong gofod. A mae hwnna'n eitha cool. Ond generally, dwi ddim yn hoffi gemau gofod, ond mae Owain yn hoffi nhw llawer. So, yeah. Pam wnaethon ni hyperspace, oedd yn okay, ond mae'r gem yna ddim yn barod yn dweud, oedd lot o issues. Hwnnw gem wahanol. Ti'n meddwl Beth o fi'n siarad am? Star Citizen. Yeah, literally. Star Citizen. Oh my god. Rwy'n mor gan y chwarae fe ar un o'r free fly events. A literally, y dydd rwy'n ni'n chwarae fe, rwy'n na glitch yn yr update. Sydd yn rwy'n meddwl roedd elevators ddim yn gweithio yn y game. Dwi'n cofio gwachio chi. Oedd i'n gwachio chi, a just go... Morgan yn flin a chdi mynd, mae'n dda, sti. Mae'n dda, o ti'n trio dal eich tir. Oh my god, Star Citizen. Peidiwch â gwastraffu eich bywyd. Dyna beth byddwn ni'n dweud. Sorry. Literally. Ond mae'n dda bod ni gyd yn ffrindiau, Mae'n dda bod ni gyd digon o ffrindiau i ddweud, ni'n gallu fel slag off gemau ein gilydd yn hoffi. Mae Emrys yn neud yn aml ynglyn â Donkey Kong Country. Dwi'n dweud Star Citizen, fi ddim yn deall yr appeal. So, Emrys, fi ddim yn gwybod beth mae Emrys yn hoffi a ni ddim yn hoffi. Mae fe'n hoffi lot o gemau fel Final Fantasies a stuff. Fi ddim yn fan o Final Fantasy series. Beth amdano ti? Ti'n hoffi Final Fantasy, so ni ddim yn gallu hoffi fe gyda gilydd yn erbyn Emrys? Byth wedi chwarae Final Fantasy. In my defence... There we go. In my defence, ti'n mynd licio'r genre yna. Na, fi ddim. Mae Donkey Kong just yn bad platform yna. Ti'n gwybod beth, mae RPG fi, limit, wow. Pa i defnyddio'r B-word ar stream os gwelwch yn dda ynglyn â Donkey Kong Country. Y pwynt yw, right, mae RPGs, fi'n hoffi Pokemon, a dyna fe. Fi ddim un arall yn apeliad fi. Nes i trio bach o Secret of Mana, oedd hwnna'n eitha cool hefyd, ond na, fi ddim gyda'r ymynedd, fi'n credu. Maen nhw'n rhy hir. Be ni'n neud sefys fan hyn nawr, boys? Mae Q-Funkle wedi dweud, dwi'n dod o Werfon, ond dwi'n byw yn Caerdydd nawr. Nice. Cool. Ac mae Kaylee wedi dweud, dwi'n ganol o chwarae fo rhywun. Ar Fortnite, nice. Fe ti wedi ennill unrhyw gemau o'r arno fe? Dwi'n gallu fflosio ar GTA. Right, mae gen i dewis nawr, Exit Disguise. Pa Exit Disguise yn ni eisiau? Yn ni eisiau Noose Gear, sydd fel SWAT team, neu Firefighter Gear. Pa disguise yn ni eisiau i escape o? Ydy yn dibynnu beth ni'n gallu neud o fewn y mission? Ydyn ni'n gallu rhoi pethau ar dan? Na, mae'n just yr Exit Disguise ni. Ni'n gadael dressed lan fel SWAT team, neu ni'n gadael dressed lan fel... Beth ti'n meddwl, Emrys? SWAT team. SWAT team byddwn ni'n defnyddio hefyd, Cool. Ti'n bound o cael nhw yna ar ôl ni rhyw pwynt. Cos mae bound o ddim... Dwi'n meddwl gwrdd ni'n neud y mission yn iawn, so dwi'n meddwl ti'n hansi edrych y pert. See if we can steal some uniforms from the locker rooms. Boys, come on. A ni'n redeg hefyd. Mae'r brakes fi ddim y gorau. Whatever. Tro cyntaf fi'n deall ond yr ail tro. What's a big grip? Sorry, fi ddim gweld e. Un game, chi'n gallu tynnu arno fi, mae gan di MMOs. Just Final Fantasy 14. MMOs, Dyna fe. Mae fel, dwi'n dilyn streamer sy'n neud streams fel 8-bit a 16-bit, achos fi wrth fy modd gyda'r genre yna. Ond, mae rhaid dweud, mae fe'n chwarae shoot-em-ups. A os ti'n hoffi'r genre, mae nhw'n ffain, ond dwi ond yn hoffi'r platformers mae fe'n chwarae. So fi'n mynd i roi ar YouTube, a mae thing fe'n dod fyny,
A fi bron fel yn gofyn yn y chat fel, wyt ti'n chwarae platformers neu shoot 'em ups heddiw? A rhaid bod fi'n swnio fel right weirdo, ond really fi ddim gyda'r ymynedd i gwylio rhywbeth genre fi ddim yn hoffi. A, you know, ar YouTube neu Twitch, ti ddim gyda loads o amser i just aros trwy rhywun trio neud shoot 'em ups i gyrraedd a falle platformers, so fi point blank yn gofyn wyt ti'n neud shoot 'em ups heddiw. Mae puzzle games yn gallu bod yn hwyl i gwylio hefyd. Ti'n fel y rai... Mickey Mouse. Ddim Mickey Mouse. Ond, ti'n falle oedd rhywun di joio hwnna. Ond mae fe gyda'r un set-up a ti gyda'r Mister. So, mae'n edrych yn really nice ar y stream. Mae'n neis i gwylio. Ond, shoot 'em ups yn genre arall dwi ddim yn fan mawr o. So, just angen dod yn gwell at nhw. Na, honestly, fi ddim, os byddwn ni'n awesome at nhw, byddai dal ddim eisiau chwarae nhw. Fi'n credu, dim bod unrhyw beth drwg di digwydd i fi yn y gofod neu dim byd, ond dwi just ddim yn dio stuff gofod a gemau gofod, fi just, By ni dal fforsio chi chwarae nhw. Okay, mae'n o'n ffain. As long as, os ni'n cymryd tro, mae'n o'n ffain yn diwedd. On Hyperspace a Star Citizen, jeez. Mae just oherwydd y blymyn... Y beth oedd nhw, lifts ddim yn gweithio, a o'n i'n stuck ar y blymyn planet. Dim ond ti sy'n gallu... mae game bod lifts ddim yn chwarae, mae'r game yn mynd yn rubbish, come on. Pan ni'n gwylio stream chi hwnna, nes i bron prynu fo. Ond... paid. Ond nes i googlo'r gêm, mae'n jyst yn swnio fatha pyramid scheme gan y developers. Mae'n jyst yn swnio fatha money laundering. Mae'n... Alpha. Alpha. Wedi bod yn alpha am 8 mlynedd, ydy e? Can't rush greatness. Can't rush art, nhw'n dweud hefyd, ond na, sa'i gallu gweld o'na. Bob un elfen o stori amdano y peth yn sketchy. Ydy. Peidiwch meddwl am hwnna, mae'n ffain. Mae Kio Funkle yn dweud eich chi'n hoffi Final Fantasy 7 Remake. Do, mae gen i hwnna. Mae hwn yn cwestiwn i ti, Emrys, achos Owain a fi ddim di chwarae un o'n nhw. Nes i brynu fo peth allan, nes i drwyddo fo. Ond o'n i'n ffansis dechrau streamio hwnna. Ond dwi'n meddwl bod bach yn hir a ffidoli. Fi'n credu, mwyn wneud game o'r hir o hwnna, mae rhaid i chi wir bod yn obsessed a caru pob rhan o fe. Achos mae e'n llyncu dy fywyd. Os ti yn, a unwaith ti wedi dechrau, ti'n gwneud cwpl o oriau, chi wedi mynd ar pwynt, ti'n teimlo mae rhaid i chi gorffen wedyn. Dyna beth nes i gyda streams o'n i'n neud, a ni ti fel, wel, does dim troi nôl nawr, a chi ddim eisiau'r point of no return yna, os ti ddim yn cant a cant. Ydy o'n game hir te? Ac yn ddod yn hir, ond os dwi'n dweud chdi'n dweud gyna, ti'n licio, di RPGism yn thing, chdi? Mae'r Final Fantasy's Villa, rhan newydd fatha 15 a hwnna, dwi'n meddwl hwnna'n good jumping on point i chdi, cos mae'n mwy action-y. Di Final Fantasy ddim wedi bod yn true RPG ers 10, really, de. Really? Na. Ti'n beth, though? Oedd 12 just yn fatha offline MMO, really. So maen nhw wedi newid o 13 sydd yn crap, a 14 online. A nes i really enjoyo 15, a lot o pobl ddim yn enjoyo 15. Nes i really enjoyo fe. Ond ti'n gwybod y rai... Os ti'n ofyn RPGs, ni ddim eisiau twitch RPGs, ond eisiau chwarae Final Fantasy, mae hwnna'n good jumping on points. Cos mae'n fwy action na rhywun arall. Y peth yw, dwi'n hoffi gemau fel tro, fel turn-based games. Dwi wrth fy modd gyda Worms. Oedd yna gemau pan o'n i'n tyfu fyny, o'n i wir yn hoffi, lle strategy, ti'n gwybod y rai chi angen cael byddin bach a chi'n cael eich tro a'ch amser i wneud rhywbeth a wedyn mae tro nhw. Oedd un game gyda fel aliens yn dod lawr a chi angen ymddiffyn y byd, a fi ddim yn cofio'r enw'r game. XCOM. Fi ddim yn cofio, ond oedd e mor syml a amazing. Fi wir eisiau ffeindio fe. Ti'n gwybod... Into the Breach, sa'ch ti'n licio? Okay. Wel... Os ti'n cael armor rare arno.
Fi ddim gyda armor. Okay, let's just mynd mewn i'r police station. O, gen i armor, oes. Yn credu wneud archive.org, dyna rhywbeth dwi'n credu dylen ni bendant wneud fel session, a mynd trwy MS-DOS games, you know? Mae loads o rai amazing. Dwi'n credu bydden... Oh my god, nhw'n... Brifo ni. Yep. GTA 5, pam ni ddim yn disgo bod pobl yn seithiad a fi ddim yn gwybod. Ti'n gwybod beth, am achos ni'n siarad am pethau cyfeillgar, nice. Fel DOS games. Bringing up the rear. Ni angen Na i cymryd ti ôl then. Ie, ni angen ffeindio'r noose outfits. Oh dear. Mae'n fan hyn criw le. Os mae un yn ei marw, oes na fel respawn yna? Rhythm. Os a rai missions, ti ddim gyda'r opsiwn yna? Yeah, rhythm sure, sorry. Yeah. Yeah, fi credu, mae cwpl o sesiynau gyda archive.org. Mae'n just more amazing. Ti'n dangos thing flash games i chdi? Yeah, anhygoel. O, ba. Un bag dyn si, ie? Dwi wedi cael... O, ni mae'n fan hyn? Outfit. Dwi wedi cael outfit. Right, mae'n fan hyn. Oh, sorry. Dwi wasted. A fi. Just ti'n arrow. O, ni'n gallu dod nôl. O, mae'n good. So, Mae'n reception. Y bag. Yeah, recalled it. Okay. Right, fi'n gallu gweld ti'n redeg, so mae'n handy. Oh my god, ni'n seithi fi gyda hofrenydd. Oh god, oes dim guns gyda fi. Wel, pistol. Mae pistol da fi. Mae yna un fan ar llawr. Mae yna un elfen o'r game yma. Fi ddim yn hoffi'r ffaith ti ddim yn gallu dwy'n guns pobl eraill. Oh, damn. Ie, mae hwn yn deitha fi delivered y nhw'r outfits. So dwi am just mynd. Oh, dim ond... O ti gyda'r pecyn then, o uniform? Ie, un pecyn dim ond sy'n na, ie? Oh, yes. Ni jyst angen mynd nôl nawr, then. Na, ni angen ffeindio tri. Oh yeah, find the noose outfits, mae'n dweud ar un fi. Mae yna so many police tu allan nawr. Os ti ddim efo lot o dillad, lot o gynna, ti well off i cymryd yr un sy'n y drws ffrind, son dweud. Okay. A jyst gadeg i ffwr. Oh god. Maen nhw'n mynd i lladd fi yn dydyn nhw. Oh, fi'n all players gallu gweld y equipment. Steal the noose outfits. Perhaps hwnna yn unig un ni angen ffeindio te? Ie, dwi'n meddwl sti. O ie, falle, achos o ti di marw, dyna pam... Oh, you dick! Yeah. Funny. Oh god. Mae nhw yn y heddlu weithiau. A ti'n cyfro fi? Diolch, Emrys. Oh. Oh god. Oh, wow. Oedd hwnna shot galed. Dear. Right, shotgun allan. Shotgun. Ble? Oedd No! Oes na just un package na ni angen cael? Ie, dwi'n meddwl. Dwi'n credu. Bydd e'n lot rhy anodd. Mae o lot, mae lle allan yn packed. Sut ni'n mynd i neud e, guys? Un o'n ni just canolbwyntio... Like, fi'n credu mae rhaid i un o'n ni... Y doi o'n ni cyfro'r person arall, so mae fe just yn... Ie, dwi'n just trio... cyfro nhw.
Oh my god, mae gennym nhw gyniau cryf. Oh. Oh shit, mae'n helicopter with this. We're literally my spawner right up by the head, and we just make up. Mae pet... Oh, na. Gen I ddim blymyn... Oh, ni jyst yn llafu'n syth nawr. Right, os rhywun gyda rhyw cynllun fwy subtle, neu... Ydyn ni'n... Ti'n gallu talu nhw off, gyda Leicester? Rwy'n ddim meddwl rhaid ati trwy mewn mission na. Oh, damn. Right, gofyn. Gofyn y cwestiwn, boys. Helicopter. Oh ie, distraction tactic yw'r gorau. Os mae rhywun yn neud fel lot o ffas un ochr, nhw wedi gweld fi. Damn. Ie, bydd y armour fan hyn wedi bod yn handy. Oh god. Mae nhw gyda shotguns hefyd. Garbage. Redig amdano fe. Oh man, hynna actually really good. Oh my god. Oh. Anhygoel. No. Ble mae car fi? Oh, mae wedi cael ei impounded. Oh, bydd y car ti'n handy right now hefyd. Oh, just cuddio. Mynd mewn. Yeah, literally. Dim ond pistol sydd i fi. Oh my god. Headshots yn unig pawb. Oh, mae control fi wedi troi ban. No. Mae hwn yn anodd. Oh, blimmin heck. Fanna'n eitha da. Nes I seithi fe yn y gwddwg. Eitha hapus gyda shot yna. Sim chance da fi gyda pistol. Trio. Oh god. Right, fi'n credu dyna'r tactic gorau ddo. Un yn ni, trio tynnu nhw gyd un ochr. A wedyn, rhywun just bod yn sneak attack. Oh, fi'n gallu gweld ti'n arrow. Ti'n cael y helicopters i ddo. Oh, bloody bollard. Bloody bollard. Right, rhaid cael y bag. OK, redig I ffwrdd. Ie, just rhedau ffwrdd. Just redig I ffwrdd. Bell o bawb arall. Ie. Just cuddio, neu beth bynnag ti gorfod wneud, ond just redig I ffwrdd. Dwi'n dod i'r ôl chdi efo car. OK, ni lawr corridor. Gif i o'n lle un person yn car. Oh, well, mynd â fe, obviously. O, na, pa'n lle dwi'n car fi. OK, na I cymryd y hit then, o'r boi sydd o flaen ti. OK, mae cops yn gofio fi ond yn mynd. O, ti di marw? Yeah. O, pa I dweud bod y... O, OK. Oh my Right, rwy'n mynd god! I galw car, un o'r ceir fi mewn. Mechanic. O, dwi'n flasho yn. O, na, dwi'n. You're through to your garage. You, need me to bring you a ride? I'll get there as soon as I can. Oh god, fi just ddim yn gallu gyrru digon cyflym. Fi'n neidio, di yna'n stopio nhw rai. Oh, mae yna so many nhw right ar bwys y car fi. Uh-oh. Fi'n sbonio, a bydd yna 3 neu 4 plusman. Oh, come on, mae'n ridiculous. Ni'n gallu neud hwn, boys. Come on. Right, cymryd car, cyflym, a mynd i'r lleoliad, dwi'n credu. Mae hwnna'n dechreuad. Rwy'n fi'n redig mewn I tear gas fi. Oh, yes, I mae'r... Mae dy fi fe. Yeah, right. Sbili mae'r car, boys. O, fi di marw yn syth. Lan i'r bridge. Marw yn syth. Oh. Na, fi di marw yn syth.
Oh, gosh. Mae Cymru dal yn colli 2. Come on, boys. Ah, come on! Reid bwrw bloody well! Bwrw bloody well. Oh, god, maen O, nhw'n bob dwi'n man. cuddiad. Ella na i golli ffordd staf i'r iliad. Ond na, Pam wedi hyn blocked efo ceir? No! Fel tîm. Na, mae mi'n fflacar hynna bryd. So na i just cuddiad. Ti yn y car? Na, dwi'n cuddiad o'ch o bont. Owain gyda fe mewn car. Right, Owain hwyl fawr di yn neud e. mynd. Oh, fantastic. Dos. Just, yeah, nawn ni stôl o'n nhw, rhywsyd. Hwnnw'n ffynnu, naeth gai heddi dod allan o car heddi a nes i dweud e. Oh, ffynnu. O leia fi'n gallu clywed nhw ar y radio yn siarad am fi. Abbey Rad. Mae hwn yn dweud fi enter police station. Pam? O na, paid dweud ni angen un yr un. No way. Rwy'n meddwl ni o. Hwna'n creulon. Hwna'n greulon. Ti ddim yn gallu just clono fe. Yn ti? Oh. O, ni angen 2 edrych ar y bottom right, mae'n dweud. So mae'n un arall mewn fyna rhywle. Emrys, ti'n gallu cael un. Ond na i cymryd y cops i ffwrdd. Okay. So gallu dweud efo chdi bod yn distraction. Yeah. Ond fi ddim yn cofio lle oedd. O na, mae'r thing melyn nawr yw'r... Okay. So os gallu ni fewn i'r building, allai... Sut nhw wedi gweld fi? Rwy'n nhw dan y bloody dear. Na, gyda nhw ffyrdd. Ti di roi Google ar, a maen nhw wedi dweud my favourite places. O dan. The sewers. Teenage Mutant Ninja Turtles. You're in a hard shell. Turtle power. Oh, rwy'n absolutely carrier Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game machine. Mae'n newydd, game newydd allan ys... Ydy e? Oes. So pobl yn Scott Pilgrim, game Scott Pilgrim. Yeah. Mae'n edrych yn eitha cool. Falle hwnna un o'r stream os ni gyd yn cael e rhyw bwynt. Dwi'n joio'r game yna, dwi'n Oh. Mae'n mor gymaint o heflu ar y map. Okay, fi'n mynd mewn pawb, fi'n mynd I marw yn syth ond rhaid trio ond oes. Oh god, yeah. Dwi'n mynd o'ch man, no? Oh dear. Right, rwy'n wedi colli'r heflu. Rwy'n dod I fi, rwy'n mewn y sewers, a cymryd ei bant o Ti fi. eisiau bod gan, so ddim A gynnau. wedyn, bu fi mynd nôl I cael un arall. Beth am hwnna? Yeah, good call. Ti'n lot gryfach na fi a gyda guns. Yeah, okay. Vehicles... A bydd ti gallu cymryd y car fi nôl lan I... Oh, fi'n hoffi dilyn Emrys though yn y bus. Hwnnw'n funny. Sorry, yeah, okay. Yeah, rwy'n mewn y sewers os ti eisiau dod. Gal fi mewn. Oh. Dwi'n trio gadael chdi di geto, Oh. Hwn yw'r getaway fe. Okay. Oh, na, just wrth I fi mynd mewn i'r drws. Oh, come on. Man. Yeah, os ti guys eisiau dod i'r sewers I fi, fi'n rhoi y bag I ti. Yeah. Ac O bendant, dyna beth ni'n mynd I wneud, ond fi jyst angen ffeindio ffordd o wneud hwnna'n ddiogel. Maen nhw'n seithi fi'n syth, fi'n respawno, maen nhw'n seithi fi'n syth, so... Iawn, dwi'n mynd fewn i'r police station. What? Ti eisiau ffindio fan. Seriously? O fel secret agent guy yn car normal, a nes I trio dwy'n y car, a wneud ei... Seithi fi gyda shotgun. Mae'r hefyd just wedi mynd arno fi. Instant full star. Ond yn gallu clywed ti eisiau helpu fi. Gael o! Mae ble I ti o? Ble I ti o? Mewn y sewers. Okay. Help deliver the noose to the arcade, so fi'n gallu just... Oed ti'n beth cael un bynnag o'r nawr. bags?
Na, mae Emrys gyda un. O, wyt ti? Oh, sweet. Ond ti'n... Ond o, dwi'n stuck ti'n- yna. Dwi'n... Dwi'n really... O, dwi'n gosod y... O, ti yn agos o. Ti di cael e allan o'r Na, ddo, adeilad? yn y bron iawn. Gutting. Teenage Mutant Bloody cops dal. Oh, God. Right, we're mynd i trio mynd I cael fy armoured vehicle o'r blymyn impound lot. Oh my gosh. A fi'n gallu gweld ti, Emrys? MMI, we expect the unexpected. Iawn, dreifio fi da i'r lle. Fi'n methu, maen nhw wedi seithi fi. Ti'n tynnu fi mas nawr, anyway, so... Gutting. Yeah, dylen ni Just car really... I fi'n gallu mynd â O, fi. un munud, fi'n gallu prynu ammo, ydw i? Yeah. Yeah. Nes ti dangos fi sut ti'n neud hwnna? Ok, wait a sec. Gaf fi neud hwnna then. Inventory. Oh my god. Os... ammo. Na. Rifle. Force Na, beth mutual. oedd yr un da? I think we can Sniper handle ammo. that. Rifle ammo. Military rifle. Mechanic. Come on, mechanic. Roi fi'n armoured vehicle. I can't get your ride over there right now. Ar un o'r harfod mewn y sewers ti'n methu dod I fi. Falle. Dim signal lawr fan'na os e? Yeah. Ond digon y signal nhw ffeindio ti ddew. Full ammo. Right, mae dy fi digon ammo nawr pawb. So, fi'n gobeithio. Oh. What? What happened then? There's any anfon Military friend rifle request fi. written by damn. Oh dear. What? Pam fi cael cops nawr? Ie, dwi'n cael y bag eto, dwi'n meddwl You fyddai'n... need something, huh? One of your rides? Let me know. I'll get there as soon as I can. Oh, they ddim... Come on, mechanic. Dewch car fi, please. Right, cool. Oh! Mae rhywun yn symud my gyda God. y thing o dan. Yeah, hwnna fi. Ydw i'n gallu just neidio yn thing ti? God damn it! Damn it, Janet. Okay, we're mewn y armoured car fi nawr. Cool. Oi, ydw i'n gallu dod? Please? Yeah. Oh, damn! Civilian wedi gyrru fi dros o! Oh, okay, fi'n mynd I dod nawr. Okay, team good, funny. What? How many health? Oh my god, my health fi right loud. Iawn, dwi wedi cael y bag tu allan. Yeah? Good. Car, wan. Car gyflym. Oh! Ie, so dwi'n allan, wan. Oh, ma' Right, hwn ble yn ti, lot Morgan? gwell. Ti'n pasio fi? Oh, ti di pasio fi. Fi ar bwys y medical centre. Ah. Ti o dan fi? Oh yeah, ti'n Rhywsut. lan fyna. Eisiau fi mynd lawr fan'na then? Oh my Rwy'n god. dod Oh lan my I God. ti. Oh my Wyt ti? god. Yeah. Okay. Come on guys, ni ddim eisiau redig allan 4 munud a 40 eiliad. Oh, oes ma bloody timer? Oes! Oh, yes. 4 Ti 'di dod i munud nôl fi? 36. Ti'n dod i nôl fi? Yeah, bydd ni'n Ie, dod nôl. mynd i Ti nawr. nôl fe gynta, remethu. achos mae fe'n... Rwy'n methu cael lan o bloody grisio hyn. Okay, rwy'n... Ble ti? Oh, mae'r just redig I ffwrdd o'r... Rwy'n abwys ti. heddlu. Go! Ydy hwnna ni gyd yn yr un Oh, that lle nawr? controller wedi mewn! No! O, paid nawr, paid dweud hwnna. O, diolch. Trying to plug a controller. Ti angen sortio controller, cael cable. Yeah, rwy'n plug of it mewn nawr. Oh my god! Oh my god, mae'r game yn lagio. Ble mae Emrys? Insane. Right, ni'n O, dod mae am ti, Emrys di Emrys. marw. O, mae di marw.
Wyt ti dal gyda'r thingy ddo? Na, mae'r bont, son. Oh my god. Ble ar y bont? Oh dear. Ble ydi e? Ydw i'n gallu... neidio? Iawn. Oh god. Emrys, ble ti boi? Dwi'n y bont. Dwi'n Oh, sugar. Right, come on in. Ni'n dod ble ti? O, rhaid gallu gweld ti. Ti mewn car O, gallu gweld i. Aros fanna. Wel, neidio mewn. Right, let's go. Right, ni angen colli'r cops. Right, mynd i mynd lawr i'r sewers. Right, hwn yn y lle hawsach. Ie. Colli nhw. Syniad da. Dim signal ar fanna. Oh! A dim ond 2 munud gyda ti, ddo? 2 munud 44 eiliad. Ydyn ni'n gallu fforddio mynd lawr i'r sewers? Na, ni methu. So, mae rhaid chi just mynd amdano fe. 2 munud. O, na, ni ddim cael amser i mynd nôl lan i'r gogledd o'r map, te. O, pa i dweud hwnna? Hwna'n cymryd way more na 2 munud. O, ewch yn awyren, gyflym. Awyren neu hofrenydd. Be fe'n cymryd mwy na 2 munud i ffeindio un. Ni'n stang un random ar ochr. Right, os ni'n cadw llygaid allan... Ei, Bryndyn. Ti gyda un gyda starter pack ti, wyt ti Emrys? Do. Ia, ni angen mynd i airfield. Oh. Really? Oh no. Oh man. Oh, yeah. Doesn't make sense for me. Ni ddim mynd i wneud e. Stupid civilian. Allan y fo. Yn mor weistredig. Oh, good God. Neu ati un munud i colli'r cops. Ie. Just os ti'n dreifio achydol yn y môr neu beth fel la. Neu achyd y mynyddoedd. Oh, come on! Really? Yeah, there's no way ni'n colli nhw. Well, no way ni'n... Ond wyt ti'n mynd yn y cyfeiriad o lle ni angen mynd? Yeah. Okay. Oh, nice! Ni gyd yn neidio mas nawr ni. Os un o'n nhw'n glanio, bydd hwnna'n handi. Ni just dwy'n e. O, mae'n dod lawr, Ie, i cael... Gutting. Pity ni ddim yn gallu just gwasgu reset nawr, a just chwarae fe to. Yeah, ni meth. Come on. Fi'n credu falle mae'n syniad i ni gael rhyw hofrenydd neu rhywbeth yn agos, so ni ddim yn... Yeah. Yeah. You know, so mae fe ar bwys, a ni'n gwybod, mae un yn ni gyda'r hofrenydd yn... so ni ddim yn redig allan amser. Os dwi'n tybio, unwaith chi gyda'r 2 nws, dyna pryd mae'r time yn dechrau? Efalle, ie. Iawn, na i pigo... Na i gymnol i arcade i ddechrau mission. Right. Hey, what's up? Dwi'n meddwl, os dwi'n How can I help? ffonio am helicopter, No problem. dwi'n I'll cael get him am off your back. O, bydd hwnna'n cool. yn y ddinas. Oh, you absolutely come. Stop the car! Smell diolch.
Go on, I'm Danny. Go on, boy. Right. Go on. Dal yn colli 2-1 i Gwlad Belg. So ni angen trio hwnna Yeah. Oh, I swear. Mae ddim yn edrych yn debygol o dyma yw'r diwrnod ni'n mynd i gorffen y mission cyflawn. Na. Ond, os ni'n gallu neud yr elfen yma heddiw, Ie, ni angen cyn nhw sgïo. 10 o'r gloch, ie, nhw sgïo, fi'n credu bydd hwnna'n eitha da. Nawr chi wedi colli, chi gallu just galw Leicester nawr, wyt ti? Ie, roi fi yn. Oh, Ac, right, oh dear. roi fi o'r bloody cops yn tynnu allan a crasio mewn i ni a wedyn mynd, oh, pull over! Oh, na. Na. I was like, you pulled out into me! Beth ti'n dweud? Mae hwn jyst yn hanes yn ailadrodd ei hun o'n dwi'n teimlo achos deja vu o hwn. Ie. A mae wastad yn bai nhw, pam ti'n gyrru. Iawn, dwi'n o'r helicopter fi. Of course. Yeah. O na, nhw wedi cael cic o'r smotyn, Gwlad Belg. Uh-oh. So mae'n mynd i bod yn 3-1 os maen nhw'n sgori. 3-1 na, page yw'ch dweud yna. A successful team's a lucky team. Yeah. Yeah. Mae'n rhaid fi gweld hwn to, Oh my achos fi days, ddim what a gallu tank. gweld. Dwi'n hofio, gofyn i chi mae'r Naeth e mynd i cicio'r pêl. Oce, naeth e mynd i clirio'r pêl, a naeth e cicio'r boi yn y ghoulies yn lle, ond oedd e literally di trio cicio'r pêl, so mae fe bach yn harsh. Ond eto, mae'r boi Gwlad Belg ddim yn poeni bod e'n harsh neu beidio. If I've really cael ei cicio mewn y pen. Yeah, literal y pêl anghywir ddo. Dwi'n hofio, gofyn i chdi mae'r gan sydd o'ch chi'n rôl y gêm rygbi. O, oedd e'n anodd, oedd e'n anodd. Oedd e'n really anodd i ddelio gyda. Ond, you know, tegwch, wnaethon nhw chwarae'n dda. Ie, a nhw'n dwy'n y gêm na ddo? Na. Na. So di dwy'n y gêm, so hwnna'n yr Alban, so di dwy'n i 80 munud, ond oedd fanna oedd o'n gêm mor... O, sa'n becs o sut ni'n ennill, os ni yn, ond y pwynt yw, oedd Frank di... Ie, ti'n meddwl Frank nawr, ond nhw ddim wedi dwy'n e. Ond nhw wedi brwydro'r nôl a neud popeth o'n nhw'n gallu neud i ennill, a wnaethon nhw ennill. So, mae rhaid chi jyst dweud da iawn Frank, ond mae lot o stuff fel o ran y penderfyniadau, fel pob gêm, ond ie, ond... O, chi ddim yn gallu cwyno, dwi ddim yn credu. Oedd e just, o'n nhw'n gwell ar y diwrnod, ond o'n ni ddim yn bell tu ôl i nhw, so, you know, so ni'n mynd i bod fel Lloegr a just beio popeth arall. Dwi'n meddwl unrhyw fan Cymru ar dechrau'r chwe glad, chi dweud, yn y gêm ola, sy'n ni'n cwffio am Grand Slam a just about colli. Dwi'n meddwl sy'n pobl wedi cymryd o de. A dwi'n gallu mynd yn y arcade gyda thing ar pen fi. O, hwnna'n good. Fi yn yr arcade nawr hefyd. Fi di dod â cerbyd ti, just ti fas e. Oh. Nice. Okay. O, trin.
Wnaeth nhw sgori'r penalty kick o'r smarty. Right, Yeah, let's try and trio get hyn eto! So. Dwi'n wedi cael y helicopter yn barod, dwi'n meddwl Good. Nice. Oed ti'n gallu glanio fe ar to yr adeilad? Os mae'n Ie, ffordd mynd Ie, lan... so mae'n ystol yna. Ie, oce. O ti fewn, bydd hwn yn gwych. Ie. Oce. Dwi'n well off ydi, pwy bynnag sy'n cael y bagiau yn mynd fewn yn helicopter a tydy'r person mynd yn yr pick-up. Ie, yn car Owain. Ie, i cael gwared o'r cops. Yn fi'n iawn i dechrau e? Dwi'n siŵr ni brynu... Ie, ond dwi angen dod yn agos a dwi'n neud, ti gallu just dechrau fe anyway. We'n just gael dechrau, a probably just aros i Emrys cael y awr yna yn barod. Okay, cool. Yna. Pwynt yw, rhaid bod Gwlad Belg eisiau cael dial ar y ffaith wnaethon ni bwrw nhw mas o'r Euros. So bydd hwnna dal yn brifo nhw. So yeah. Okay, fi yma hefyd, go on. Neud beth ti angen neud. Ie beth ddo, os ni'n gallu sgorio mewn y 5 munud nesaf, bydd gyda ni gêm diddorol am y 20 munud olaf. Trouble. Double trouble. Hwn y thing arall ydy da. Sa'ch gallu talu rhywun i... Just Gary O, Owain. bydd y boi dod ar ôl fi efo i hoverbike. Oh god. Dos o yma. Mae e'n rwystredig pan mae pobl eraill just eisiau fel bod yn annoying. Mae'n literally yn stopio Cymryd fi. allan. Ni gyda tîm ydyn ni, so dylen ni gallu delio gyda unrhyw dirtbags. Okay, ti nôl nawr. O'n i'n mynd all hwn yma bell yna. Mae helicopter yma. Ie, delio. Ffordd Ni wedi cael gwared proffesiynol o yna. fe. Ond delio gyda fe. Naeth e marw a nes I seithi fe tair gwaith yn y pen just I wneud yn siŵr. Ie. Iawn, na i weld chi'n gwyl yn y tellan yr interns. Cool. Gobeithio bod fe ddim yn cael grudge now a just dod after ni. Ie. Falle bydd e'n gweld e fel rhyw fath o fel gêm bach. Oh. Oof. Oof. O, gynna fo grudge. Really? Nath o syth i'r rocket. Oh, no. Oh god, come on. Mae'n digon anodd y bit yma, ta be? Heb idiots just yn trio pigo ni off. Oh man. Dos o yma! Sa ffordd fi fath o blocio fo? Sa'n siŵr. No, wyt ti gallu mynd mewn Ond i mae'n rhaid passive i- mode? Dwi'n gwybod beth yw hwnna. Swnio'n dda ddo. Passive mode, mae neb arall gallu brifo ti. Ond sa'n siŵr os ti gallu gwneud e mewn Ie. mission. No. Oh, I've got a bounty on my head. Great. Ond Emrys, oes unrhyw beth yn stopio ti rhag gofyn am hofrennydd arall? Yng nghanol y mission. Ie, dwi'n prynu hyfrynydd bod tro, ond mae'n gobeithio fe ddim dod ar ôl fi. Gobeithio bydd e'n amser gwely fe, pwy bynnag yw e.
Dwi'n gadael ti fod. Bydd mam yn dweud, amser gwely. A bydd e'n gadael ti fod. Ie, mae dy fi o leia 40... Wel, ddim o leia, ond 47... Na, 37 munud tan amser gwely fi. A mae fy mraig yn gweud i anna i. Merryweather, because security is a private matter. Dyn fi ddim dweud yn y beth. Mae'n edrych, mae'n gwynebu... No problem, we'll get right on that. Wait, dwi just wedi galw y mercenaries arno fe. O ia, mae gyda fo... cops ar ei oedd o fan. Oh, good. Bydd hwnna'n arafu fe o leia. Dwi wedi galw Merryweather mercenaries. Maen nhw'n pretty crap though. Right, okay, so plan tro hyn. So ble roedd y bags? Roedd nhw'n mewn e... So, dim fewn i'r police station. Ie. Roedd ddau drws. Y drws ar y dde o flaen chdi. Okay. Roedd ddau drws. A y changing rooms gynta. Cool. Lle y llall? Oedd hwnna i'r dde ac i'r dde, ie? Ie. Fi'n parcio'r car right o flaen y drws. Son i yn de. Ie, syniad da. So bydd hwnna'n rhoi ni cover o'r tu fewn ac hefyd hopefully quick getaway. Dwi'n eitha hapus i chwarae fel distraction a tynnu nhw i ffwrdd, ond ie, beth bynnag sy'n helpu. Dwi'n bron a dweud chdi aros yn y cerbyd, cos fi a Morgan chydig fewn i'n ôl nhw. Ie. Cos nath i'n 4 stars yr eiliad. Ia, so un i ddim di fewn. Os drongs dwi a Morgan gallu rhedeg o'na. Unig peth yw, os un o'n i'n cael 4 seren, mae pawb yn cael 4 seren. Ni gyd yn cael nhw. Ni'n rhan o'r un tîm. Hyd oedd os un person ddim yn fewn i'r adeilad? Ie, oherwydd ni'n mewn mission. Dwi'n meddwl hwnna sut mae'n missions yn gweithio. Os mae un person cael mae pawb yn... Ie. Merryweather regret to inform you that the mission was Merryweather heb di llafe. Trash. Ti really'n gallu gweld taw Martinez yw coach Gwlad Belg, achos ti'n cofio yn y cyfnod na pan oedd Abertawe yn neud yn really dda yn wrth i nhw mynd fyny a just cyn hynny actually oedd y style o'n nhw chwarae just pasio yn anhygoel. Ti'n gallu gweld mae Gwlad Belg gyda'r sgiliau a'r chwaraewyr i wneud a chwarae'r gêm yna really dda. Oce, dwi'n gallu mynd trwy'r top. So dwi ar ben to wan. So, ydw i'n cael y gun mas yn syth? O, mae hwnna'n dodgy. O! Iawn. Oh, I'm lwcus. Dang it. Wait, ble fi? Okay. Ti di marw hefyd, ie? Ie. Ie, y doi ni'n redig. Nawr fi chi gweld ni. Syth nôl mewn. Nice, safety. Okay, good. Dwi'n cael un. Morgan, dos i fewn i'r building o fanna wan, i'r dde. Fewn i'r dde, y dde eto. O, maen nhw'n lladd fi. Mae Owain wedi mynd lle ti wedi dweud ddo. Okay, mae gen i un. Good. Iawn, oce. Dos ti'n y pick-up, yn y thing... Pick-up a'i yn y helicopter. Sy'n neb fformali. As long as the helicopter, as long as I Os di helicopters ddim yn seithi fi, dwi'n iawn.
Damn! Mae fi prynu ammo eto i munud. Fi'n really struggle o heb ammo. Mae'n gadael fi. Yeah. Inventory. Body armor. Super heavy armor. Can we get the prynu hwnna? If not unlocked. Oh. There's a standard armor. Oh, damn. Oh, ydy yn dweud 6 eiliad? No, okay. No, so mae full star fi'n ffachio wan. Ie, mae un fi... O, mae ddim yn fflachio, mae jyst yn dweud 4. Cofio, ti'n gallu bwytio snacks i roi eich health lan. Wyt ti? Snacks? Ie, mae'n inventory. Funny. Okay. I mean. Oh, na. Just... Sy'n da fi? Oh my god, nhw jyst yn lladd fi'n syth. Okay, rwy'n mynd i'r car fi. Yeah, okay. Ble ti, Morgan? Fi'n dod i'r car hefyd, ond literally, maen nhw yn rhy cryf. Ah, damn. Right, os ti'n mynd nawr lle fi'n respawno fel arfer, bydd e'n gret. Okay, fi ar bwys. Bydd diwedd y stryd. Ar y highway fel y 2. Train track ar lawr y gwaelod. Right, tu ôl ti. Tu ôl ti. Oh, good. Oh no! Sorry! Oh, Okay, lose the cops. Rwy'n mynd mewn i... Rwy'n mynd i mynd mewn i'r... sewers. Tunnel. Yeah, syniad da. Wyt ti'n okay, Emrys? Ynddo, dwi'n helicopter, dwi'n... Oh, fantastic. Dyma ni. Nice. Hanner awr i fynd hefyd. Dyma ni'n hyn yn gwell. Lot gwell. Just ddim flips mewn i'r môr neu unrhyw beth sy'n nawr, a bydd ni'n ffain. Jet ar ôl fi. Jet! Oh, na. Oh na. Fod ia, dwi'n gwybod o fod ia. O, y boi yna? Ie. O, pai dweud hwnna. So, it's ddim y cops, just... Ydy gallu disappear o radar efo Lester? Dwi'n modd dwi'n gwneud y missions i gael ystod. Na, dwi ddim di wneud e. Mae'n eitha dechrau o'r dechrau. So, na, dwi ddim di dechrau. Oce, na, dwi'n modd rôl fi on. Dwi'n literally jyst yn ei ganol y môr. Oce. Dwi'n edrych dwi'n mynd... O, mae'n rhywbeth dilyn. Oh my god. O ie, mae'n dod at... Mae yna 2 jet yn dod at ti. Ie. Oh. Oh, rip. 4 munud i fynd, 3-1. I Glad Belg. Mae'n edrych yn cyfforddus nawr i nhw. Ah, rip. Nes i jumpio lle helicopter, dda syth i wedyn. Jordan G. O, ni... Scream Cops, fan do, mynd rhywbeth. Ie, mae un ni'n fflachio'n... O, brilliant. Unig problem yw'r ni wedi colli un o'r outfits. Ie. A pai dweud bod e'n nghanol y môr. Na, mae gyda fi. Dwi'n pigo fe fyny. Oh, sweet. O, diolch beth. Mae'n rhaid dod o fel ar lan y môr. Dwi'n bell i ffwr a mae lot o bobl yn seithio fi. O, dos o yma! O, Jordan G killed an associate. Fi. Oh. O, dos o yma. Oedd e'n edrych mor dda, ond ti gyda rhyw tyddi ar ôl ti. Just yn anffodus, really. Mae o'n... Merryweather, because security's a private matter. What can I do for you? Dwi'n Goodbye sbonio then. wrth ymwyl y bag bod to, mae'n sy'n fi bod to. Felly bydd rhaid ni helpu ti allan rhyw... O, mae'n ddau fwy. Mae wedi gofyn i ffrind arall sy'n probably yn ysgol cynradd i helpu fe. Ni'n lladd Emrys. Chyn ta. Dyna'n union sut maen nhw'n siarad. So be? Mae gen nhw lot o military ôl nhw. Oh, fantastic. A dwi'n dwi'n pick-up nhw. Good. Di o we. Oh! Ni'n
Exeter Tunnels a bydd ni'n dod lan y hewl the coastal road I trio. Iawn, sgyn fi ddim cops ar ôl fi, a mae'r boi na bach yn brysur efo'r holl polis ar ôl. Oh, good. So, actually, os ti'n neidio yn carf ni, ti'n ffain wedyn? Dwi'n mynd bell o'r arcade. Oh, okay. Ie, os gallu just mynd i'r arcade, just mynd fanna. Ie. Nes i helicopter. Nes i methu'r y rocket gyntaf, nes i jumpio allan o'r helicopter. Oedd o chwalu'r helicopter, wedyn nes i, oedd o cael fi efo i minigun. Okay. Oh, mae Mario yn marw ydi e? Mis hyn ydi e? Neu mis nesa? Mario cael ei publicly executed gan Nintendo. Beth? Mario Execution Day. Ar Twitter... Beth wyt ti'n siarad a... Mae Nintendo yn cymryd un o'r Mario games, well, a couple of Mario games, bant o'r... O, ie, tynnu'r ti. Oh, right. Yr All-Stars, ie. Ie. Oh, ie. So mae pawb yn dweud... So mae pawb yn dweud, mae nhw'n hyrwyd nhw llaf Mario. Nhw'n execute Mario. Ie. Ond y pwynt yw, efo'r rai 3D yn cynnwys Super Mario 64, neu All-Stars o ran 1, 2 a 3? Na, 64, Sunshine, Odyssey. Ddim Odyssey, Galaxy. Oh, Galaxy, sorry. Pam ydyn nhw'n cymryd nhw? Like, why? Pam nhw'n just like suddenly dod nhw o sale? Yeah. So beth ti'n methu prynu nhw unrhyw? Yeah. Dwi'n convinced fod nhw'n diwerthu am ysl un wedyn da. Probably. O, swnio fel... Dwi'n convinced. Ond fel, ni ddim di, neud mwy o cash cow yma. Nawn ni ail neud e a rannu fe mewn 3, so ni'n cael 3 gwaith o profits. Ie, ma model Nintendo, ma nhw mor kind of... Ond so... Barris, ie. Absolutely ddim logic I stopio gwerthu. Total ti gem yna. Wel, hefyd, os chi eisiau gweld fersiwn cyfieithiad lleoleiddiad Super Mario 64 yn Gymraeg, sy'n lot gwell na'r fersiwn greiddiol, just gael ni gwybod yn y Discord a na I rannu fe trwy Google Drive. So bydd angen e-bost chi I fi gallu neud hwnna. So, yeah, gaf fi gwybod. Actually, fi ddim wedi chwarae hwnna am spel. Fi wedi cael bach o break achos fi'n cymryd bach o gwyliau, toil a stuff dros y cyfnod yma. So mae'r un diwrnod yr wythnos wedi torri fe lawr I un diwrnod yr wythnos yma. Ond falle wythnos nesa neu rhywbryd bydd e cael mwy. Ie, mae chwarae fe. Fi ddim yn credu byddai'n gorffen y gêm yna ddo. Mae'n eitha anodd. Mae 120 o ser I gyd. Jesus. Mae'n a lot. A chi'n clywed y troslais yn Gymraeg hefyd? Dyma fi, Mario. Oedd hwnna lot o hwyl I wneud. A mae fe'n eitha ffynnu. Wel, os ma nhw, so nhw'n gallu ffeindio fi. Ydyn nhw? A mae rheolau Covid yn stopio nhw rhag wneud unrhyw beth I fi ar hyn o bryd. Diolch am y dilyn, Kaz. Croeso i'r criw. Cool. So beth ti guys yn meddwl sy'n mynd I digwydd? Fod I Nintendo yn just lladd Mario neu ydyn nhw'n mynd I dod allan rhyw fath o, like... Well... Ie, bendant, maen nhw'n mynd I wneud Luigi y prif cymeriad o hyn ymlaen. Ond mae Nintendo Direct nhw I fod ac yn byd Mario na fo. Mae'n ffaith bod nhw heb di dweud unrhyw beth. Like, am fan nhw'n just dweud, nhw'n cymryd nhw I ffwrdd o sale. Like, ond am bod yna release do. Def release oedd yn dweud, hwn di'r dyddiad bod o dal. Ie. O'r un peth efo Super Mario 35 na. Hwna dod off hefyd. Ie. Yn just creu artificial scarcity. Diolch beth, Cymru wedi colli 3-1, so bwhw. Ond di Mercher nesaf fi'n credu mae gêm nesaf cystadleuol. Ond ydyn nhw'n chwarae Mexico ar y penwythnos? Ynddi. Mae Daf de Boss wedi dweud pryd y cymeriad Smash Ultimate yn ddod, mae nhw'n lladd Mario ac ddim
yn dod â fe nôl. O. Okay, yeah. Rip Mario. Wna'n ffeindio rhywbeth yn y past fe pryd oedd yn plumber. Dwi'n mynd i chwarae Smash ys ages. Na. Na fi. Ond dwi'n meddwl fydd blwyddyn yma in general yn siomedig. Hwn di, fath anniversary Zelda di blwyddyn yma, ie? Ydy e? Ar unig beth mewn di... Unig news Zelda blwyddyn yma di... Paid allan siarad amdan Breath of the Wild 2. A dyma remake o Skyward Sword, sef yr un mae pobl yn joio'r lleia. Ie. Daf dy bos wedi dweud enw hen, ie, paid ffoi ni. Mae pawb gyda rhyw e-bos neu rhywbeth o'n nhw wedi wneud a spel yn ôl. Maen nhw dal yn defnyddio sy'n bach yn ffynnu. Peidiwch o ffoi ni. Right, dwi'n nôl yn yr arcade nawr. Ydw i fod nôl yn yr arcade? Ie. Mae yna pedwar set-up missions i fynd. Right, 20 munud, pa i ni gallu gwneud? Ie. Neu o leia trio? Ni gallu gwneud... Trio cael entry disguises nawr. Okay. Ie. Ni gallu... Ni'n cael options o bug stars gear. So, okay. Hwn yn extermination company. Ni gallu dros lan fel extermination company neu maintenance gear. So Okay. ni'n just edrych fel maintenance men. Beth di pawb eisiau disguise o fel. Pa'n sy'n neud eich hawsau neud? Dim clem. Does dim ots fi ddim yn credu, ys e? Maintenance, if ever. Yeah, actually, go on, maintenance. Mission D... Oh, mae'n cael descriptions! Oh, yeah, Disguised as Bugstar workers to get into the back area of the casino undetected. Steal a Bugstar's van and outfits that can be used to get into the casino back area without alerted security. Or maintenance gear. Steal maintenance outfits that can be used to get into the casino back area without alerting security. Disguised as maintenance workers to get into the back area of the casino undetected. Oh, un peth ta. So maintenance neu Bugstars. Bynnag ti'n hofr yn y ben wan. Yeah. Go on, just neud e. Just mash Pa your... bynnag un ti eisiau. Boom. Bugstars. Okay. Ideal, right choice. Go on, Bugstar. Bugstar. Hey now, I'm a Bugstar. Game on, go play. Come on, 90 pawb, yeah. Oh, come on, pob tro. Swear. Sorry, man. All My that brakes glitters fee yn a is bit gold. Only Bugstars break the mold. I think called Bugstar oherwydd mae'n swnio fel Rockstar. Ah, siwr o fod. Hwn yn y thing arall mae gen i fi issue am y heist yma fyd. Di gan hawl pwynt overalls efo Bugstar yn sgwynnu ar y cefn nhw. Da ni'n angen dwy'n. Beth? Yeah, just gofyn I rywun creu. Yeah, Surely ni gyda online, Taylor, ni gallu... Os ti'n cofio GTA Vice City, os chi wedi chwarae gym, chi gyda rywun sydd yn sorto hwn fel I chi. Chi just angen pigo fe fyny. So pam ni angen dwy'n popeth? Fi'n gwybod ground theft auto yw e. Ond surely... Ti'n eisiau'r potential o... O, ti wedi clywed y stori yn y papur newydd? Na, pa stori? O, nath rwy'n dwy'n fan... Bug Bugstar. Yeah. Oh, pwys yn y drws? O, mae'n y bug exterminators yn drws. Exactly, exactly. Ni heb di hire nhw, pam ti fan hyn? Yeah. Yeah. A specifically fel enw nhw, name and shame, efe. Bugstar oedd enw cwmni a... Bydd e gyd ar newyddion, fi'n siŵr. Oh, man. Mae'n oherwydd Mae'r ni'n maps mor fawr o GTA 5 ydyn nhw. Nhw mor fawr. That's it to hen, mae'n to hen, mae'r gem wedi para, Nhw'n just rhoi missions fel hyn mewn I pader allan y content. Yeah. Padding missions. Yeah. Yeah. Oherwydd, un peth yw, mae holl missions mewn y bloody city ac yr un y set-up area prif rydyn rhoi allan efo Amazon Prime and right ar y top o'r map. Yr un... Classic. O'r fos ti eisiau cael like, a set-up, like, un o'r arcades mewn y city I gwneud y hawsach, ti angen talu fel like, million neu rhywbeth am arcade hwnna.
Whereas Mae dal yn top 10 games of the year, beth yndi? Mae dal, ie. Ie. Dolyg dwytha, oedd o'n 10 ucha. Pwy sy'n dal yn pwyd copies o GTA? 2020, roedd nhw'n gwerthu mwyaf yn roedd nhw yn erioed, oedd nhw? Yeah, I suppose achos Covid, mae fe'n y game perffaith, achos chi gyda gymaint i wneud a gymaint i just ymchwilio a trio. A chi gallu chwarae fe gyda ffrindiau fel ni. Yeah. Ond, you know, mae'n eitha dda fel na, I suppose. A o fi ar y ffens am GTA, achos mae stuff eraill, ond fi'n falch nawr ni wedi dechrau wneud fy mission y stuff GTA Online, achos... Hey, diolch am y host Belinda. Ges di am ddim yn Epic, do? Ie, Oedd ti? ie, dyna fe, ges di am ddim. Dyna pan mae loads o pobl hefyd i ymuno, oedd e am ddim am gyda Epic. Oh, right. Oedd dyfu fe anyway ar PS4 am eitha rad yn y sale, ond literally cwbl o misoedd ar ôl hynny, oedd e am ddim trwy Epic, ond mae chwarae fe ar PC criw, gymaint well. I know mae pawb sydd ddim yn console gamer ddim really eisiau clywed hwnna trwy'r amser, ond, sorry pawb. Mae just yn, okay? Trio fe, os chi'n gallu. Dyna fi, Rhaid allan o'r bloody rockets, of course I am. No mewn. Quick. Okay, sorry. Mae gen i fi hwn ar PS3, PS4 a PC. Siwr bod gen fi ddau version ar PC. Cos eisiau brynu fo gen Rockstar hefyd. Nes i golli fo. Really? Oh, awesome. Diolch Nalinda am hostio ni. Mae'n dweud, you're welcome, I'm learning Welsh at the moment, so I'm new lurking. Diolch am lurcio. Ni wedi creu gair fan'na, lurcio. Fi ddim yn gwybod beth yw lurking yn Cymraeg. Ond diolch yn fawr. Well, just, you know, gwylio heb dweud unrhyw beth, hwnna beth mae. Yeah, gwylio heb dweud unrhyw beth. Mae ddim quite gyda'r un thing. Ond yeah, gwylio heb dweud unrhyw beth. Oes na gair Cymraeg am lurcio? Fi ddim yn gwybod. Ydy e'n just lurcio? Cos adio ar un. Ti eisiau fi edrych e fyny achos fi ddim yn neud lot. Fi jyst yn fel passenger trwy'r amser. A fi'n falch am hwnna achos byddai ni'n terrible probably. OK, sut fi'n neud y tab? Boom newid fyna. A mynd... Cysgu. Rai angen prynu bloody rockets i cael o blymyn jets hyn o'n i. O, llergian! Waw! Llergian! OK, lurk equals llergian. O'n i ddim yn gwybod hwnna. Mae hwnna'n cool bod yna gair. Fod yn slay, swn i wedi dweud. Slay, ie. Mae slay mwy sinister yn dweud. Aha! Ie. Ond fi ddim... Son nhw'n sinister yn gwylio ni, so mae llergian yn neis. Sa slay ddim yn gweithio oherwydd. Na. Oh, come on! Pam have you need your no! Come on! Get... Please on the cam. OK, nai. Go on then. Nai symud draw. Nai symud yn y cefn. Come on o. Yeah, llergian, right? Oh my god. By bit Sparrow annihilated you. Gwych. Diolch, boi. Dim just aros yn y man. Steal the bug star van. Alright, ni'n trio. Oh, come on! These jets are so difficult. Efer un pobl yw e? Neu pobl newydd? I ddim siŵr. Just am o bol. Ond yn haid fan i ffwrdd. Mae car ti ddim yn defnyddiad. O'n i angen 4 pobl o. Rhywun flip o fe. Crasio mewn i fe efo car, please. Pwy? O. Dwi'n mynd dde. O. Be ti'n edrych am mo? What? Pam ti yma? Ne... Iawn, dwi'n cymryd run up. O, nath rhywun llafu. Maxim guy yma. Blew you up. Efo.
Beth ni wedi wneud i upsetio'r boi yma? Oedd ni'n rhy dda yn y gem yma. Probably. Maen nhw wedi gweld stream ni yn meddwl, oh guys, come on. Hyd yn serious. Ble mae e? Mwyn, os di? O, na fa. Ni gallu just mynd yn y car, a just anghofio amdano fe. Rise above it, boys. Oh, come on. Ia, Hey. Come on, neidio mewn. Ble fi angen mynd? Ni angen Ti isie dwy'n gyrru? fan, so hyn yn mynd i bod yn really galed. Okay, na i ffeindio fan. Oedd dwi'n fan. Na, ni angen dwy'n specific fan. Oh, A okay. thing, O, fi gallu gweld e mewn Blow fe map. lan i'n screen. Mae'n right fanna. Na. Chris, na, Tu ôl Chris. fi. Oh, sorry. Sorry. Ie, mae boi'n dal yn sbio ni. Oh my god. Sorry. Sorry, pawb. Fi'n trio fy ngorau, okay? Just byddwch yn caredig. Lle ti'n mynd fan? Chill out, boys. It's just a game, for God's sake. Nah, come on. Fi'n mynd nôl y fan, right? O, fatio mewn y foi yma. Mae'n mynd i syth i ni. Boi, Maxim. Oh, gyn dwan, fi ddim yn offi fe. Ble mae e? Lle ddim yn go fi, check. Oh, Got fi it. gallu gweld e. Mas Go on. pawb. Mas Yeah. pawb. Bugsters. Right, rhywun ti lot dwy'n y fan, fi fi'n trio cael nhw. Oh, maen nhw'n lladd fi, boi. Rhaid nhw ddim eisiau ni dwy'n e. Pam? Rhaid ni'n dwy'n e o nhw. Oh, yeah. O, mae'r boi Jackson man. O, fi angen neud 3-point turn fan hyn, boys. Achos fi wedi blocio fy hun. Oce, fi'n pigo chi fyny, e? Na, just os, cos mae boi man. Surely mae just ar ôl un o chi. Pam mae fe'n cael go arno fi? O rhaid ni mewn Fi ddim grŵp, di so neud. mae'n casau ni Oh, gyd. okay. Oh. Look out, mae'n right ar bwys ti. Fi'n gyflym gyda hwn, pai phoeni. Fi'n gyrwr anhygoel. Dyna beth fi'n dweud wrth fy Ngwraig, anyway. Dwi ddim yn credu fi, ond... Rwy'n mynd i fynd mewn i car arall, rwy'n methu Ie. seithi o hwnna. Hei, Emrys, wyt ti'n gyrru? Ynddo. Wyt Be, yn y gêm ata? Na, yn go iawn. What are you A doing? Owain, Get in the car, you ti'n- ti'n gyrru hefyd. Ydy fel safon gyrru chi wedi mynd lawr ers Covid a ddim gorfod gyrru llawer? Na, ti'n beth dwi'n bod yn dreifio mwy ar gyfer plesar ers Sure, Covid? rwy'n... Really? Dwi'n licio am drives a beth. Falle fe wedi bod gormod o hermit then. Dwi'n byw yn yr un lle mae dwi'n gweithio. As in, Gaernarfon. So dwi'n dreifio llai, ond os dwi'n mynd am dreif, dwi'n mwy o... Rwy'n gyrru am y tro cyntaf mewn fel dros blwyddyn. Wythnos yn ôl. Okay. A rwy'n oce, rwy'n meddwl. Rwy'n fy clutch newydd yn y car. So rwy'n lot neis yn rwy'n cofio. Yeah. Now rwy'n neis i actually gyrru eto. Yeah, oh man, I'm good. 8 munud, come on boys, ni gallu neud O, hwn. dwi'n stuck on afon. Personal vehicle's been destroyed. No! Do. Emrys, Dwi'n beth stuck ti'n mewn... neud? Dwi'n stuck mewn... Oh my god! Dwi'n stuck mewn... Alli di... Dwi'n mynd dod i lladd fi. Dwi'n stuck. Hello, this is Mawrth Mutual Ti'n methu Insurance. lladd dy hun? O, na I fo. can do that. Dwi'n mewn fatha... Raging waters o yma. Ac oedd y car di... Rydych chi wedi gorffen eich ryfel fel solo yn erbyn y boi na to? Do, mae'n mynd dwan. Yeah, rwy'n Good, give a man. good. Mechanic. Come on, mechanic. Ateb y You need ffôn. something, huh? One of your rides? Let me know. I'll bring it by. Ti dal mewn yr afon, Emrys? Ia, dwi'n match lift, ys iawn.
A rwy'n just mynd i galw mechanic. O, dyna Kirby. Dwi'n just wedi sponio. Ti bron yna. Bron iawn. Nice one, Morgan. Bron yna. Ie. Cadw'r sgript, ddim fel chi'ch dau. Na, tegwch, ddim bai chi oedd o, oedd y random yna wedi dechrau ryfel gyda chi. Ie. Just ddim eisiau... Come on. Fe'n lwcus rwy'n ni'n cael y blymyn armoured van hyn. Oherwydd y jets nhw. Os wedi mewn car... Arferol. Arferol, ie. Bydd ni wedi cael ei chwethu fan i. Ie. O, clywys ti ar y BBC, ar BBC One, BBC News, oedd na thing am Cymraeg yw'r iaith mwyaf, gyda twf mwyaf dros cyfnod Covid na ieithoedd i gyd Ewrop, fi'n credu. O ie, ie. Mae hwnna'n anhygoel. Mae hwnna'n anhygoel. Ie. Mae'r pawb yn just dechrau penderfynu dysgu fe dros pandemig yn y cwl. So ie. Gobeithio bydd... Fi ddim yn gwybod os oes ffordd... Tio beth, fi eisiau bod yn shameless a just rhoi fel Twitch cyfrif neu rhywbeth. A tio pan maen nhw gyd yn mynd heated debates a pethau ynglyn â'r iaith. A mae pawb yn cael bach o ryfel. Just taflu Twitch stream ni fel yr dress mewn. Ie. Bydd nhw fel beth, ond ie. Dyna'r adeg gorau i wneud e, dwi'n teimlo. Ie. Ti'n hoffi games? Ie. Ti'n hoffi... Ti'n hoffi chwarae? Wel... Gwybod Channel 2 ti? Ti'n gwybod beth, fi'n credu a rhyw pwynt, gyda'r hwyl o green screen, dylen ni bend at wneud cheesy ad hysbyseb yn y chwarae. Achos ti'n gwybod ni wedi wneud fel intro bach, fi'n credu bydd e'n ffynnu i wneud fel, obviously, jokey un hefyd. Yeah, definitely like style 80au. Stylised. Neu 60, neu rhywbeth fel WandaVision, neu rhywbeth just hollol wahanol a bizarre, a just, yeah. Okay, o bron yna, boys. Neu infomercial style. Yeah, very cool. Neu cyfuniad o'n nhw bach o'n nhw gyd, bydd hynna'n eitha cool. Yeah. Yay! Yes! Yay! God, oedd yna'n gymaint yn haws na'r un diwetha. Yeah. Cool. Just tipyn bach. Right. If we're planning this disguise, I'm going to speak to your gunman about planting your unmarked weapons in the casino. I'm thinking the laundry room with waste disposal means you can get in without setting off any metal detectors. Nice. Diolch yn fawr. Nice. Cool, cool, cool. Hwna'n swnio'n dda. Come on, mynd mewn i'r adeilad. Cool, so mae dim ond 3 setups nawr, dwi'n meddwl, sydd ar ôl. Cool. So, dydd Mercher nesaf pawb, ydyn ni'n mynd i bwrw mlaen gyda fwy o GTA neu mynd i swapio i rhywbeth arall? Ie. Sa'n becso, rwy'n hawdd. Sut ti'n teimlo, Emrys? Ti wedi cael llon bol o cael y seithi yn y pen? Na, eisiau goffan yn dweud. Oh, ffantastig, okay. So nawn ni dweud i Mercher nesaf, yr un pryd? Yep. Yeah, okay, a actually wneud mission, a ddim gobeithio bydd ddim idiots yn dal ni allan a trio dechrau ryfel personol gyda ni. Yeah. Bydd hi'n gwneud y single player. Mae 2 o'r prep missions nawr yn just single player.
Ti'n dawnsio really dda, Emrys. Wow. Ti wedi gweld dance moves, Emrys? Taro golwg ar hwn. Mae wedi dysgu fe gan... Waw. Ti'n gyda'r moves i gyd. Efe dyna sut ti'n dawnsio yn... O, waw! Doi o chi nawr. Fi angen dysgu sut mae customeiddio hwn. O, nice. O, fi'n mynd i dysgu... Erbyn tro nesa, na i dysgu sut i wneud hwnna. Yeah. Fi'n credu mae'n dod yn naturiol i rai, ddo, y dawnsio. Yndi, mae jyst yn isgyn fi, dde. Mae cymeriad fi'n just like sallu ti lawr. Oh. Wrth i ti wneud hwnna? Oh my god. Bydd e'n fwy creepy os bydd ti ddim yn gwisgo spectol, dwi'n credu. Okay. Wel, dyna ni. Gallwn ni mynd i unrhyw disco yn hyderus iawn gyda'r moves yna, fi'n credu. Oh, yeah. Owain yn nightclub yn y game, ni gall mynd. Oh, brilliant. Okay. Wel, fi'n credu fel treat, os ni'n gallu gwneud 2 set-up mewn un go, dylen ni mynd i'r disco am treat. Rhywbeth i cadw pawb yn canolbwyntio a gobeithio wneud y set-ups i gyd, neu rai o'r set-ups. Chwrs mwy formal. Definitely. Yeah. Oh, nice. Oh, brilliant. Oh. Wel, dyna ni then. Yeah, mae'n pan yn hwyl. Diolch. Oedd eitha dipyn o dylunwyr newydd heddiw, so diolch Nylind am ddilyn a dysgu Cymraeg, pob lwc, a byddwn ni nôl wythnos nesa. Yr un amser wythnos nesa, same time next week. Felly, a Daf dy bos, oedd gymaint o bobl o newydd, so diolch am dod draw. Gobeithio ni'n parhau gyda'r cyfres yma. Agosach wythnos nesaf. Ni'n methu addo bod ni'n mynd i gwneud e gyd wythnos nesaf, ond o leia bydd ni'n un cam yn agosach. A'r irony yw, fi'n credu mae Game Cymru wythnos nesaf ti mercher. O, dyna yw alarm fi. Pan mae Worms Armageddon tune, ddim oherwydd fi'n hollol obsessed, hwnna yw ringtone fi. So, beirniadu fi fel chi eisiau, dwi'n fan mawr. Mae probably yn neud fy ngwraig yn fwy well fo fi ddim yn ateb e, ond fi'n hoffi'r tune. Ti angen ateb e, Wel, dyna ni, digon, 1 munud wedi. Casgu ar y sofa heno. O, fi'n methu, gosh. Ti o beth, os bydd hi'n neud i fi cysgu ar y sofa, byddai jyst yn ymuno nôl mewn a cario ymlaen chwarae. Gwell i fi, mae'r neges WhatsApp wedi digwydd, so pob hwyl, no start pawb. Diolch yn gwyl pawb. Gweld ti wythnos nesaf. Ta-ra. Hwyl. Pob hwyl, ta-ra.